whai se tātou lotu. O nā ngā iai lea e fuafuanga ma porkalame o le ne yaso e pe o na whatatia mai. Tātou tapo i atu i le tua i sona vi inga. Sili sili. Mo le whaola ina o le larolangi. Le li e le tua mamanai. O le tua lama la ua fio o tangata kerisia no uma i le lalo langi nei. E ifo ma to tutuli, vivii ma tā puai tangata uma na e fai i la ua fio. Mātou te ana, ma o mātou whaaloalongia pia oe le tamai.
Ma ua o mātou tau te maina la ua fio. Awa o la ua fio lava na e whaia i mātou i lou lava whina ngaru pa ia. Ma lou wha tusa pa ia lea li e ua fōlinga ai i mātou i ata oe. Mātou vivi i mwhaaftai i la ua fio le nei aso. Awa wa e alofangia pēr lo mātou wola. A o whea ngai ai ma tiute, fe au ma ngā luenga ese e peo ngā lue ina e lau whanau le nei aso. Whaaftai wai manuia. Whaaftai o mātou tu wai mai i tū la tau whai ui o le nei aso e au noa mani tō tu ngā. E lo fie lava o mātou wola wha le tangata lea li i e le tele o wha au so songa. E pa u mai i o mātou wola ma o mātou loto e wha au so soina ai le aso ma le aso. A o la ua fio lava ma lo fina ngalo ina i o mātou so longa le lei ma manuia. E vavea i lava o na matafi ese ia to tu ngā lea li i. A wā o lo ngang sa. Ole so soani sili lea na ai awina mai mo i mātou lea li i. E wha to malia ina ia langona. E wha anofo file muina o mātou manatu, fe sili ai, ma le fe vesi ai meo le soifuanga nei, pe ao mātou tau atu i ate oe ma mafau fau atili i lo alofo. Langona i lava lea i mātou le wha tau waa le li i lo tātou pale whenga iai. Ma le i titi ai lo mātou whaafta i atu la ufio. Awa e te le tu la fo ina i mātou na ia whano ma ia malaia. Whaaftai o na o lau tau singa i so se ala o lau whaasoa i o mātou ola. O manuia o mātou pale ai la le tino i mawhai o na o mātou whetā ngofi i ai. O mea fo i mātou te waai i ai. Whaatasi ai mau mea alofa lilo le li i e whaaleanganga. E musu ina ai o mātou roto. Maua i lava lea i mātou le mawhanawhana ma le oli totono i mātou lava. Ma o mātou mautino ai, lou lea tuku lafua i mai ia i mātou whaaftai. Mātou whaaftai le li ie, ona o whaalongona fōi o le nivaenga o le tausanga. Ai meise o le nganga o mātou maua e whaatalitali ai le fio mai o le whaolatanga la o fio. E ala i le pepe o le keresimasi. O sui ai fo i whaalongona ia i mātou. A wasa o mātou atu vale ma wheme mea i le neitou sanga atoa o le mawai atu. O na o wha mai pepesi i le soifuanga nei. Whewhewe ai i mātou. A wau o mātou maua tala i na ua o mātou whaalongo i ai. I le soifua ave e seina le li ie o no wha mai. Mai se foi la tau ua maua i nei vaenga whaale tonu o lo mātou soifuanga ma le fōlaunga o lo i ai nei. E pitai i na ua o mātou tō ai tau nuu mai le nei vai tau o le whaatalitali. O na suia i lava lea o lo mātou wheme mea i le oli ma le fia. Whaatupuina ai lo mātou ala langa mavivi i ate oe. A wae te le tu la fo ina i mātou. Te le tau mamao ma lo mātou wola le li. Whaaftai tele lo mātou te mai. Whaaftai wala lo mātou manga longa i le fio mai o Jesu Keriso. Tongi o laina o mātou se ma mātou wangsana. O mawai lo mātou inati le li ie a o se whaalumanga whaaleanganga fo i ina i aola o mātou wanganga. O mātou, maua e tō ai le matu pala mo i mātou. Pe ao mātou salamo, ma whaatū atu i le whaalotanga na ala mai i a Jesu Keriso lo mātou li whaola. Lo mātou tamai. Mātou hofo i nātu o mātou loto ina ia e taitaina i lo file mō ma e pūlea pea. Se i o mātou tau i whai unga o le ne iaso i mātou whiau mga ruenga. Lo mātou tamai. Mātou manatua i la mātou te talo le li ie. O mātou manatu
ma o mātou loto ina ia e tūtū mau pe ia i. Wha mole mole le li ia se ia e wha māmaina a mātou a venga i tutonu o mātou rola te tō tasi. Ina ia whai ngō fia i o nao mātou malama lama ia i la o fio le li ia malu lofa. Wha mole mole se ia e wha tasi mai ia i mātou mātou whi au i le wha unga o le Yesu. Mātou tu ina atu pe i la o fio wha anonuanga o le lalulangi. Lofa le tamai. Ia ona ua tele le anga sala. Ua anoa ilo mātou se se ia te oilo mātou utua. Wha mole mole se ia e wha mangano mai. Mātou tu ina atu pe i la o fio la mātou au mani. Alofa ma ia e talia mai le mātou pitala. Alofa mai le tamai ma ia e whaafafonga ina o mātou langona ma o mātou manatu. E whaatino atu pēr i la o fio ma whaaleo ina atu i la mātou pitala. Ia lea li ia. Ma futa mai oe ma ia e whaatasi ma talia mai e o i mānatu na tunga loto lilo i o mātou loto taito tasi. Lea tua whaamole mole se ia e sila alofa mai. A o le fina ngalo pa ia lama o la o fio. E whaia pēr lea i o mātou o la o mawale nei. Ia o la mātou titalo lema leo lema. Ala tu pe ia Yesu Keriso lo matu li malo matu fa. Amen. Tono le ua mai a fo'i o na o moli la au
ma lapa o malo i le malai funga, e tena ni foi o sa tātou whaapolo, ma sa tātou whaasangi, sula le lofa o lo tātou te paau ilangi, ina ua manu, au mga luenga sa whenga iai, le ni yaso, ona o lona lawe ina o lo tō i fua, a o so mātou ola vai. Ia ai, e le manatu ia longo mali e pe ia i lana whaafonga anga, a tātou talo talonga ma tātou whainga lotu, ia e pe ona ua mahe a foi ona te tala inai le tautua whaale a ua le si whonga o le tai a fau, ia e amata inai ana whaasalalonga mo le nei aso o le asonga fua, lua se fulu mo le tasi, o le masina whaiu, o le nei tausanga, ia, o le nganga whaalualo, ma tau te whaafeiloa ia tuai, lo tau pa ia Samoa, pa ia lava ua masani ai lo tātua tino, le toe tau fono ina le mawalungai, ia pe toe tau whaamati e ina e sa mātou whaamatalanga, pa ia whainga tāo lo tātua tino, pa ia lava mai le vavau, o le whaavavau. Ia e te nane foi o sāma whainga tā, ia mai malai tele i saua, ia i le atu manua se ia pa ia fili ma pole tū, ia i le me ngase atu ia i le la, o pa ia lava la ia ua saua o, ia i so se vaenga o lo tātua tunu, ma tau te whaafeiloa ia tuai lo tō pa ia ma lo tō mamalu, ia, te nane foi le au waa o le tala le leia te utou o auna tutofia lo tātua tua, ia o matua tausi, ia i so se maota ma so se lawa o lo o tau no inai manu e ala i lau tō whaiva te talo au wase manuia o au ainga whatasi ma le whanau i le puti-putina o lo lātou soifua, ia e le ngata fo ilea o paanga ma wo ma maia le nei o nanga e pe una ua wheiloa i mai ai, ia le tamaita i le tō whine ia fia whiangi ai, ia e whaatalofa atua i lo tōpa ia Samoa i le nei vaenga o le au nanga le siufonga le taia fau talofa lava. Ma lol soifua manuia, ia ai lau ia ua maua, e i lo tō soifua lau le lei, ia ma fo ia i pēr le vi inga o lo tātua tua, ai o le au nanga le nei le siufonga le taia fau, la dato mafuta atua i fo i le nei tūla, ia o au tō ona, o le tātou insinia i le nei aso le sunga ia tani i pakati. Ia maso e fuina le nei o le a tātou mafutatu maalala i le nei e pō, ia se ia tau fo i le unga o na tātou tau mawai ai lea. Mo le atu se pese lea, whaalau tele atuai lo mātou whaafeiloa i fia, ia i le whaatasi mai ma le a fio mai, ia manisi fo i o lo tātou atunu o lo mai mo mai i le Facebook, ia usi mai la whaafonga e sa mātou whaafeiloa i lea la atu se pese.
mo le tupea whaafiafianga o le kirisimasi, ia awalo tau whaafonga anga ia e whaalau tele ai fo isa mātou whaafeiloa ia tu i loutou pa ia ma loutou mamalu o asola fo i whaapenei e pe o asonga fua ma asfarile. Ia masani lava o na whaatino atuai whaatalitanuanga fo i manisi o tātou malo whaipule whaarioli o lo tapena fo i mo le whaamoe moe o lo tātou atunu e ala i lana whainga pālota i le tausanga fau ia o lo tali pe iai ia mo se whaatalitanoanga fo i le ni fiafi. Ia ai o porkalame masani lava o lo tātou sa afia le whai oa pe o nau tātou mafuta i pe ias whareile ias ngafua mas whareile o vai aso taitasi le la ua ta pena fo iai le ni aso ngafua ia mo le whaatinoina lava o porkalame masani ia e pe o tūlanga nai whaalau i loa tu pea ia ai o lo tali talia pe foi le to ai tonu mai o ni tala mai o me o lo tutupu lo tatu tunu i Samoa ia wala to fita fa fonga mai Samoa ile ni vaenga o le tautua ale se fonga o tai fo mo lo to pa ia ile ni ia so ua tatu nu nei le tu la lima ia ma ua la lafo mai fo ia tātou le pō ngisama, le pō liuli, le nei tūlangi, i le aio long pizzo lo mātou ngā lulu e atuai. Le ua tātou tō aitou nuu mai le aso lua se fulu ma le tasi o le nei masina. Ia, tonu peto i whāni na yaso. Ia ona tātou tū vai lo lea, i le aso ua whailonga ina i le au kerisiano i le nei vai tau. Tātou te whaamana tuina ai, ia le taunu mai o le whaolatanga no tātou atua, e ala i le pepe o Iesu Keriso. O nisi lau fo i whaalangina, ma nisi upo e whaaea ai le taunu mai o le whaolatanga, ia o le pepe o le Kirisimasi, o le Emmanuel, ia o le whaaolatanga o le lalolangi uma. O whaalangina whaaea umana, ia mōlo tātou whaatalitali atu, ia o tue whanina yaso. Ai mā lore folau, ia o aso a whapenei, ia e le moe i pēr le fili, o loo tātou whioa i pēr ma whengaso loa i sa sae o se sifo o mātū o saute, ia o le e ma le ifo, fe au mga luenga e pe o na masani ai, ia ai e le tau mate lava le moe noa ma le laufale ai nā i lo tō soifua a o lo mātou ola. E le mailoa, e le tau matau po le anga vale, ia po ngā whea e ala mai ai po ngā, ai au na o tātou mātala, ia ma o tātou whaatua pēr i le tua. Ia ina ia foa i mai pea le tāpena pena ma le sauniuni e le ngata o le teuteuina lava o tātou loto i whale tonu ia i tātou ia awa ona ma ati fo i le tātou pupula ma le tātou vaai ona e leo toe whaingofie le lalolangi ma lona taabilinga i le nei vai tau o le soifuanga i oe o lo whewa i lungo o wala te tele ma whaafoina ta vale ia e ao na whaautauta lelei e ao na mātala ia awa o te minei o lo o whewa i whaatasi ai lungo le awala ia ta vale oe o lo whaautauta ma whai lelei tiute i lungo le awala e ala i le tausisia o tūla fono ia a o lo fe masa wa ia i fo i male au ona na male au fele lei ia le te taua ia la ona tu au noina la tatu matau i so se tu ia me se foi ina ia o tatu ono sai mo tatu lampa pali ia wani fa o so songa e fai mai foi elisi ave ta vale ma wa pele to malie mal file mu awane o tatu fa anga tonuina
ia le vai ma Ulisi ave ta'avale ioi tu pe failo na ia malo vale vane le fa'afogaʻaga toʻamali pe tatou auā o inalava ia e ala mai ai puapuaga ia ma mafitiaga ia aua le o toe mamao ni aso ioi taua ia ala ona o tatou mataala lelei ia ma o tatou tuli mataʻia ia tulaga faapea ina neʻi po ia i ni whaanoanoanga, le tātou wholaunga i ni whaanoanoanga. Ia ona o tātou le lava pale lo le iai. Tātou whautauta le le i. Ia taunu mai ia mea. A o lava tā oso o tātou loto. Ia tātou te toa malia i pea i whaoso songa whapea. E le ngata fo i lai tō tū ngai lungo le ala. Ia o tutonua o tātou ainga. Ioi. Te tau au na o tātou ono saipea o ani anga e fati ngā mai e le whanau au tupulanga talavou fo ia wau nei aso ia e pati ale stamititi o tupu ele vevesi ia ai to a fatitino ale ita ino o taunu le fale ia le ngata ile masani ai le tātou soifuanga ma le tātou o langa whasamoa o le sika maloe e ika i o i la tu au pati, ai sauso nga whai ai fua maka o si whawhine. E oi, o tūlanga la whapena, ia to maalia tātou tina talavou, ia manai tina whiololo. O a tūlanga e o, ia ile malo vale o le tamalo i aso whapenei. Ai lelei, wawele alo, ai awane misi. Ia sina mea malo fo lele tu se tuli manu, tofu al tuli manu o le fale maninai mea, ele ne me malo fo le o timo ele ta malo ngai me ngale ke kua ia i le vai a wai le ma fai ona fa feto ai e lo tatu vai fa ta mai tai ia le malo ki a ele ngato le mita vale o le ona ia o tino fo ina fai ai tatu le tua silsili ese ona i tūlanga la fa pena ia mata la ia e lei loa i tātou po whea la mai ai, ia wha so songa wha pena ma wha lame lave. E wha whei loa ia tu le wha tasi mai o nes tala, ma lolo so i fua manuia, ia le manatu, ia ua toe tumu fo ia mataanga lau i loa le tau i tūlangi nes, e pisa tāpunia mai ia teimi ina ua po ia i tātou e le wha mai e pe una iai. Ia le uto e maua tala, uto e talai ma a mata fo i wha fianga i le motu o utou, ia e wha aftai, le nai manuia, malai tolu efu, talo whae le uso. Ia wha aftai tele lama tolu o le nai mau lunga pea lao ina o le masina e lo soifua, ma mole le tua lo soifua, ma le whalitua le nofo alo, ma wale kilisi masi fia le ni tausanga e whaaftai ia mo le whaatasi mai. Ia ua whaisi malo te leo le ua mea tau i e tonga lea a fia. A whaifo i e whaonga. Ia, a wale so ona sa saa ua le avenga o le ua mea lea i le ao siali. E sa oa ele tala alisi toi ina. Awore so nga ku ia ai ku keu io e matua i fili le mafofau po le afa pe io na faile ko nga ku le mengo le ku keu ai o tulanga fa pena la pule la o fia afa pe o le tulanga le na o le atau i ai lo pala ai pe a o fa ia oi ia fa keu malo apineru yele mia malol so voina nui lava Christmas ma le tau sang fau ia tātou langona umanama feo fo inga na ia tātou titoe fetu fa iai i le nganga o Christmas manuia fo Christmas ma le tau sang fau apineru ia i le fo launga o lo faia nei fa felo ia tu le fatas mai o le faltua ia soli malo lava le tapua i mai soli tu sai o porkalame fai pea lo tatu o nanga i le aso ma le aso fa aftai ioi
Ia, matu fo se isi whaafiafianga lea, ia e whaatoa maali ai la ngona o le loto, ia pia whaina iaini nai to tu ngā o le ne yaso, si mai lan whaafo. O Samoa, o le atunu tofi, e le o se atunu utaliola. Sala, sala.
tūlai me tatu teime o leo se fulu ma le whami nu te ai nene tūlai vali. Tau tua al si ufonga le tai au fau tonu o le poto au tua o na whaasala launga a ai o Long Beach, LA, California nei. E toi whawhei loa i atu le pa i o le atu nu o mafta mai i le au nanga le si ufonga le tai au fau talofa falava ma alo soi fua manuia. Tēnane whai o tau e le o mawhai o nao mātou mau atu o lo o mafuta mai le YouTube talo falava ia le ngate le o le whawhei loa i atu i le whatasi mai se uso le mai au kilani New Zealand sunga ia li mo mua i uta tuli vai malo lau le soifu manuia brother ia lo fangia le atua mori le soifua e au li ai klisimasi tau sang fau ia pe ona o tatu whataltali pe iai whawhei loa i atu fo i le nganga whaaloalo e le whaletua ia e leni fesili ma lol soifua manuia ma lola fo il tau pati fe au o le ne yaso ia manuia tele le krisimasi ma le tau sang fau ia e le ngata o le whaletua ma le nofo alo e tenane fo i le fionga ngā whatasi ia alo lo whatele atu le si ufonga o le tai au fau tūlanga e pe o na masene ai e tātou porkalame ve fuafuaina ia o tātou whalinga wha businessi ia ma tala fau i mai lo tātou o tunu o lo whatalitali pēr se teimi e tau nuu mai ai ia o nau tau whafonga mai fo i le iai fonga ina atu e le fionga ia tau wā lalo vi ta fua o le vaenga o le saafia le whai oa i le ni aso ia o le vai tau ale nei e pie panu iai le tele fo i o whalame labe o lo tātou o tunu e le ngata o tapenanga o a inga lava ia i lo la taulo toi fale mani tūlanga e whatinoina e pei o whaipoiponga o le whamanatuina o ni aso soifua le au mātutua, le au matua tausi tina mata mātutua ia a whapea foi ia tūlanga o sao whai o ni whaafotu tupu, ni whaafotu ni wā ulu ia mani sao i matau foi ia ua fili iai sao a inga te tasi ma le pa ia o le a inga poto. Whapena fo ila le loto i whale e kalisia ia. O le whamana tuina o ni a lato porkalame whai pea i le tausanga ma le tausanga. E lenga te lea ia o ni e kalisia fo i sa whea ngai mani ngā luenga te tele ua maea o asoa nei e whatino e i tālaina o tūlanga o ngā luenga te tele whapena. Ia ma porkalame a whio anga te tasila vai. E peila a manatu la iei. Awa o whalavlave whai pea lava ia. E le asa lava i vai tau o le tausanga. Mai lava e le amatanga se ia tau lona whai unga. Toi fōtua i mai le tausanga o le mea lava le tasi. E pia e tele ai na whaatino ai tū ma malu foi ma tū e maulunga ai le anga nuu alo tātua tunu o Samoa i taimi o maliu tū malo o usunga fono ia ma le whanau foi a mia e le atua o la tu wola e tele ala ina whaatino ai le taimi lea o le isi la vaenga tā ua e whaatino ngō meia e sea i loa e le au ainga atoa po o ai pia na o le whanau aia e tō i ai mā vaenga a i lātou fo i wa a mia le atua. Ia le ngata fo i lai lea. O nisi o mā vaenga o mā vaenga wa au se ni tuli talu na uma o na whaatino i lo tātua tunu. Ai pei o lo o tu talinga ma tu ngutu mai lava vane lau tō whaafonga anga Samoa. Ia le tele o ia mā vaenga. Si o tātou tala noa la iai. Ia fo i tū mai anga e langona i vai tau whapenei. Ia me se fo i wale whaapito i le whai ungo le tausanga. Ia si o tātou mata atu e po ani nai mā vaenga. Ia ma whai ona o tātou whaatala noa ina e le nei sa awhia le whai oa e le nei aso. Ai usi mai whaafonga, ia nisi fo o pesenga o ta pena mai le tātou aiti ia mō le ni vaenga o lo tātou whelo inga i le tautua al si ufonga o le tai awhau.
tula i mai tātou taimi wa toi tasi nei le minuto na afa leo le tula i lima i le whaawawina pea o lo tātou ala ala whanga i le nei fiafi ma le nei pō ia i le nei aso ngafua so lua sulma tasi o te sema ia wa o mai ai le sa varinga foi po nga whaanga solonga o aso le whaulonga i le nei tūlangi o Amerika msalo o lo tātou atunuu ia o le aso lua sefulu ma le lua le nei o le masina pena foi Australia ma New Zealand. E whawhenloa ia tu le whatasi mai o le sunga ia Lion Eagle i oi so le o mea o fofongia le suafa o lau kamale mo kwa ise kia. Ia e whapea fo ia sia lai ti mali o lo wheiloa i mai. Ia. O lo whapea mai manuela Christmasi man tausanga fau o nofo i Washington i America with 3 kids. O Washington i le whaasolo i le North kua oi makangaka i Seattle ma Tacoma ia po Washington e DC sia lai. Ia ai o le nganga fifia i le tātou whilo inga malwhaatsinga i le neia fiafi ia manuia folk Christmasi i lau fionga ai whaaftai tele lama i le whaatasimai o lo whape mai le sunga ia Lion Eagle ma lor ngarua i lau fionga setu le atali o noa wika fiola ka mao se kungo ma lo uso ia e o mana tuai i tūlanga whapea i na whai aturo leo le isito e ina ali e le ai le o ngor ka mao seku o akamu e whai mai ia langa o aso ngā e kaule iloa le ke le kangaka o ngor le uso akamu ia e le ia ai sa o le leia le anga e uso ngor ma akamu ai whaaftai te lea Lion Eagle le fwoi le vaenga. Ia, ma e sa oai o asoa nei mawhauwhongo o nisi. O le fia i le nei vai tau o le tausanga. Ia, ai o le pāki ia ma le o nālawa e tau le ua. Malo. Whautuanga i oi e le leia le inu fia ia ua lava lonu mera ma ua ona ia ba ai le leia se ofu o le pua fo ile sa fa vela ia mani nai ulu fai le lisi tau mafatanga ia fai lo se mase malolo io o le o upua e pe ona masani ai ulanga i nā taimi ia tonu foi whapenane i aso ia ole o nā male tamao i le langi male lawalo ia ngā umale o anga nā isi o na nā i o nā fia umaloa faisi na tau mawhatanga wha malosi le leile tino ia ona moe lole e kui whaale maka o le lai le eisi taia o lai tafia le whāua o le ona bane le whaafonganga io o anga ngai maadi e meo onganga ai o e mulinga fo i le pāpāo whana ofe ta maiti i le pō i le whaapāwhanga ofe la le onga ia pe a oa ina tau le moe le leia le tangata o nā tau le ia na malama i fololo le taia o e ulatu e le ainga ia pi o whaabare vare a fudile pio ka mai kiki voi le ua le iloa po le al kala la fai mai ia ai whaaftai tele a mo sa afia finga foi o le nei vai tau ia a whaatali ai le kirisi masi ma le tau sanga fau tūlanga e pe una mawhauwhauwina ia le foi la e pe e mai se nganga o fia la tau ia i tu ai ngā māwaenga ese nei aso e le ngata o māwaenga i nei ona pō ia a māwaenga foi ua umana whaatino i teimi o mawai
o lo whaamanatu ina pēr mataltala noa ia i nei aso. Pei lao na whaamanatu mai le tamaitai o fia whiang iai. E le maa vaenga tā vita mai o nā tana. Ia, e maa nei a fo iai, a mai le maa vaenga, whai mai mani nai maa whauwhaunga fo i e po o le hale maa fuanga o le maa vaenga. Ia a o a fo ini taunu unga o ia maa vaenga. E maa nei ai tātou taltal noa i whapena. Ai o leo tūlai mai lana tātou temi o toi luas fo mo leo no minute o na tā leo le tūlai ono se isi foi peski le simasi mo tātou le nei temi. Ia a o tātou wheiloa i ai pēa i lungo le tautua al si ufonga le tai a fau.
Si ufonga mātango fia o le au fai pese lau I loa le punia lava mo le mole atu pea awa le whanau whango fia ina fo I o fina ngalo ia ma lau tau fita whafonga mai I tūlanga o le au nanga le si ufonga le tai o fo mo lau tau pa ia I le ni vaenga o le aso. Lion Iko kua I o ulo ia I le mana ia o le musika. Kua I o kaua I lo ua I le ingunga o lau kipo koko Samoa. Ioi. E pi e lua la vaenga ia ua wheli ua e si uso ia Lion I le nei taimi. A wā o le koko Samoa ia. A to o tele pi walo lolo fo ila. Ia. O isi a whaalongona fo ile pi e whaalai. Le whaalongona le tangata ua. Ovala na tau mawhai le koko Samoa. Ai whilongia la ma le loia. Ioi. Ia. A o lea lai whai mai lau tama o Lion ua loia le manga I o le musika. Malo Lion. O umana tua lai. Le temile nei le meo le miti. Le miti fo ile ai. Moe a. Te ia ua. Ua fai le miti. O le miti la. O le maalie la. O le whaalongolongo. O le isi au kamanga I le wha ilina. Na tā fo ile. I la lātou whawhia ngai. I le vai taimi fai whapene o le Krisimasi. Ia. Ke ia le whawhinge. I le pese fau e ala uka maa. Lai momoe. Umutua I momoe. Ia malama lo le tai au. Whesile ako lo. Lai le menga e pese e anga pou. O peo e ngai moe ke o ngai. Mai siwa whaila o miki. Ile maanga I o pese e wha ilingo whaalongolongo e anga po. Ie au la ina te I au e miti e whapea e nā nei le fiafi. Pea whaifoi e te tō whaali I Lion. Ia whaifoi o mukua kaua I lo ua I lau kipo kokolo I. Ia kūra ngālanga e o enmon me o ngāri kipo koko ma whaaloloko. Ioi. O le te I aua ua miti e I le kokoma. Ia. Ai o mea e tātou te whaafia ina iau tātou langona I le nei vai tau I whaafeilo I atua I la e le whatisi mai o le sunga ia roi seunga I whapefo I le mafuta mai o whale se furu te vanga mahalolo se fua manuia langi mama ia I autou fionga autou sunga ia whapefo I la ia le uso mai mo mai I le YouTube le sunga ia Kim Mills mama ia mahalolo lava le se fua manuia le whianga iai ma nei vai tau o Krismasi. Ia, e tainane fōi o le anga iatu I le lua se fulu ma le tasi. Ua to se fulu ma le 5 minute o na tā lea o le itu lai ono. A mai ala le tātou pese leo le aso nei, ia o nau tau whaafonga mai lea ia tātou whaalinga whaapisnisi. Upgrade.
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai pito te tonu Vai ima sae pape o se pomu Rela mai loa ole tama se faala Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le matu a inga se lau apopo e whai ele u parusami. Ia leo kako ni ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o mana sound le au Rupert Junior Market. I tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o Valu o Lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pe e a whio atu matala atu a au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ono lua, lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. ina sikaili Luau mamo e file mu Ko selsi Lea le a Rubius Tuna Canceria Market. Ia e pei o nau tau whaafonga mai iai. Ia o loa uma wha o lo tātou atunu. Tele lamba i tūlanga o loa o tāu mawhai mo o mia pe o tātou tangata. O alatu tau mawhavelala. Ia e whaavelaina mai le asotofi. E o mai i le asonga fua. O le au nanga ia le a Rupius Tuna Canceria Market e te tala i le malu le tai au tāponia i le iwa i le tūla o le pō. O peilao nau tau whaafonga mai o tau mawha wha Samoa ia. Ia o tau mawha i masani ai lo tātou tunu. O povi masima, whaarifu talo. Ia o parusami. O whalai maa moe, o kale maa moe, sapasui, o whalai ia. Ia tūlanga nā e vavea i au na o nā alu i lalo le oi o nā alu pe i lunga le toto māua lunga. Ma ia e pe ia o na masani ai. A le tāu mawha o tātou matua tausi tama ia e whai mai i re kausi mangawa i ngia laisa. I oi. Walani ngalo aso tofi e tau le asonga fua le au nanga le o loa le nā seali Mexico le sunga ya Rupio. Ia e mafuta ma whaatasi masita maitai mai lo tātou atunu. Teine o le ua mea asa, ia le tamaitai mai palauli i a fau. Ia o lo la mafuta i la company le nā. Tau mawha Mexico aia mai lisi asonga fua e tau lisi asonga fua. O au nanga la le nā al songa ya Rupio mo le whalitua ya fau. Ia e pei o nā o tau whaafonga mai iai. Ia, o lea lao le to e tātou lesi a tātou pese lea. Ia tātou te mawhauwhau a tili e pea
i le whaolatanga a le tua nahala mai ia Yesu le pepe o le Krismasi. Se tasi nā whātunga tuai o ke Krismasi, ia le whiangu whai ia sāvea ala pati, ia ma le whare ia Malia, ia ma le la au whai ili lau iloa le nā o le pēnina o tia whau. E whatalo whātu le whatis mai o teni Antina, Paterika, ia, ma le olso i fuamanuia, e oso mai la Dolly, Maria, McKenny, le lei. Danny, there's a song request there. O le ia maloa le talanoa ma le vaeva ia me se foi o finangalo e pe on faalia le uso ia Lion vai taimi foi nei o aso fia tate fiu ai tate Malo Lion. Ai le se le atala. Sa o le mau. Ia, ma le ala wai loa atu nei la. Le tangata o lo ave le mafau e na te toe mana tua umai ia tūlanga e pēna e tutupu so o i le vai tau le o le Krismasi. Ia e mesa o aso fia o le Krismasi ma le tau sanga fau. Le ala e sa o le leia ia Lion. Ia, ai pese i o le ala ua taporkisi la le mea le ua mai e Lion. Ia e mana ia ua e tasiala takesi. Ia, umatu le na ia sauleisi. Ia, ave fo ia se kisi se tasi. Ia le ala e pe kisi lona winga la e matau atu. E tapo la le whaingor kisi ala uka mo Lion i tangata uma. Ai moni le leia, ia, o te lei lola po anisi vaenga e whaatino
o anisi tū, manisi anga o le kilisimasi maso whapenei, o lo mai tau e lau tamo lai. Ia, ai whawhitai o lo e ma, pa e a whai o e ma tauina na o mea le lei ali i lai on. Ai wane i ei manai vaenga wha le lei foi. A wai le se mea le lei le mea o le kisi. O isi tangata na tawa i misa ama le whetau talatala ia i le tele o aso o le tausanga. Ia ai o lo le kirisimasi ma le tausanga fau. E ke ia ua pākuku i le kisi. Io o le kisi foi le wa toi fealo fani. Ia na nei whaapea mai foi, oi, ale mākuku o le awari ia katkalango i meo kisi. Ia ai, malo lai. Whawhelo e atu whatis mai o si o tua whinile mai au ki lani New Zealand malo a te pora. Ia, whaaftai le atua o le nai manuia. Ia, e manuia tele ale whaamana tuina fo o kirisimasi ma le tausanga fo o le ni tausanga, whaaftai. Le whina ngalo fia, e a lainga kisi solo o le au o le alu fua i whakasinga. Ia, wai whaafonga la o e laion, e whai mai fia o lo walu fua le me to tele tangata ma le tele o au kisi e whai. Ia masalo la o le manatua fia. Nofo a o e si o fale, ia ma ave lau kisi whaafelo o kirisimasi. Ia, i si au mea kisi. Io, o le alu fua i le me tumu e tangata. Ia, te ia o se e ma fau ngai le whaatinonga o na me o le kisi. Ai malo le sau noa, malo le whaasoa mai fo le tātou proklame. Ia, o le ala e toi whaapea mai lau tamo o lai on. Laka pese, please, kisi mai, ia, pai misi luki, ia. We have another song request. The second from the bottom. Okay. After Daniel, Danny. Ia, o le whanala ta pena atu lau pese lion. Ia, ai, usimaira whafonga. Ia, o le ala o le pese atu ia ala pati sa pālangi. Ia, mama ria pālangi. Ia, e pei on talo sanga mai iai. Si, on sa i mea si toi su e atu po ai lena talo sanga mai ia ala pati. Ia, usimaira whafonga ia tani ma tali. Ia. Lea la alu atu. Hey,
tūlai mai tātou taimi 5 minuta te ei nei le tūlai ono, ia. Nā ua tātu tūlanga e pe o na tālu sangaina le sunga a teni, ia ele tau whaafetai le vaenga teni. O tūlanga ai e tātou te mana tunatu a tili e pea i le tāhua o le ni vai tau. Mātango fia fo ia pe senga e pe o nau tau tālu sangaina mai. Ia a ola mātou ngā luenga le nā, o le tautua mo o tau. Ai whaafetai tele lava ia mo le pese fo ina mo le mana o mai ai. Ia o le aso e lo ma le whaafefianga le fitalenga ia tonu ma nave misiluki soa. Ia, si tātou whaafonga fonga atu la se kope mai kisi a misiluki ia. Si mare whaafonga. Yo, man. Yo. Open up, man. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Check this out, right? Yeah, let's take them back, Ladies and gentlemen, DJ. Naira. don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. Don't stop, girl, shake it here, shake it there. I wanna shoot a high, so you get away by the level. Take some, take me, my take me, lo, yo. I use a white in my family, my lo, so. Who are you gonna win? I wanna shoot a high, so you get away by the level. Take some, take me, my take me, lo, yo. I use a white in my family, my lo, so. Who are you gonna win? Kissy mama, kissy maya. Who are for my nesa, oh, where by the Faricala. Maria no to le fai to I to tell more. Who are my nini, who I go to tell DJ Mira 8
Ua se furu nei minute te ainele tulai ono. Whawhelo e fo inisio pa anga maua. Ua mai fo i le siufonga le tai fo mafta mai whawhelo e tuai i le siu to finele a Helen alo ulunga ono lo mafuta mai i Tacoma, Washington. Talo whanama Helen malo so i fo manuia ia i le nei fo i vaenga o le aso. Tanga fo i o le vai aso whea ngai ma klisi masi ua tātu sabalia. Ia ai mo le atu wha manuia ngā tele lava. Ia ma ia jau nei, ia ma tinao le ainga ia rosa. Ia i le sekirisi masi fia mo ulua ma stoi ina. Ia tenane fo o le whanau. Ina ia ulia fia. Ia ai tenane fo i o le tausanga fau. Ia tumu ina wha manuianga a wā le pare whianga iai ma fuafuanga fo i o le a whianga iai le nā tausanga o lomana iai. Whaafte tele le whatismai. E lenga tele o le whaafeilo e atulsunga ia ti sina pati ave. O lo o mori moni mai o lo whaanga ma whaamanuianga mo le sao whainga fo i o le siufonga o le tai au fau ia all the way from Hamilton, New Zealand. Ia mo le atuai fo i a whaamanuianga fo i o le sao whainga le siufonga o le tai au fau. Ia e lau fionga ti sina pati ave. Tēnā ne fo i ia pa ia o le a ingali i le nā fo i tūlangi o lo utou a fio ai whaafte tele lava mo whaamanuianga e pia ona whai mamoli mai. Whape fo i ona whaafei loa im whaamanuia atu kisi masil sunga ia Yose la lau. Lo tasi mai e Brisbane i Sydney. I mean ia Australia. Lo mafuta mai Brisbane Australia talo falava ma lo so fo manuia fo klisi masi Yose. Ia ole a so i lola ma lazy fo ia tanto pese moni mana ole a ia pe on talo sanga ina e losa mo le ni po si ma fa fonga. If he brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever breaks your heart, if the teardrop ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Si te quiere de verdad y te da felicidad, te deseo lo más bueno para los dos. Pero si te hace llorar, a mí me puedes hablar y estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime you need me by your side to drive away every teardrop that you cry. And if he ever leaves you blue, just remember I love you, and I'll be there before the next teardrop falls. And I'll be there before the next teardrop falls. Sfuru mare 5 minute te ainele tūlai ono. Ia, o lo tali pea,
ia ni tātou tala mai lo tātou tunu i Samoa. Ia, whapea fo i tō ai tau nu mai, ia ono au tau whaafonga mai e le si teimi o mua. O le mātau watu i lo tātou tunu e pei o na masani ai le nei vai tau. Ia, a tonu e whapena fo i ia mai panoa mātunu ese o le larolangi. Wa o le teimi ale nei e whaatino ai le whio wai o tangata. Whia asiai. Malanga i leitu, o lea tunu o le larolangi nei. E le ngata la o tangata mai moa i mata anga ese mātunu e o e sa ili aini no fuanga fau e whaatino ai ma whaataunu ai ia ma celebrate ai fo ia aso fia whaeronga ina o le nei tausanga. Ia pe o le tū ma le anga alu tātou tunu. Le vana ngā rurue i nisi atunu ese o le larolangi. E o lo i teimi whapenei. Ia e manatua i le atunu na soifua mai ai ma tōpu anga fo i o lo i ai. E tainane fo o tofi. Pe o ainga. Ia o whanua. O pe o aseta nā lo tātou atunu. E mo o ina ia fo i ai. Ia e wha manatua i a so fia o le wha unga o le tausanga. O le wa aia tuala ia i le nei taimi o le tausanga, i le nei lawa fo i tausanga lua whelua sifuru. Ia o le ale ma whai o na whaatino le mea, e le ngata na au tātou tangata. Ai so se tangata lawa i le lalorang nei. E pe iala e ma whai ala o na whaatino, le whea sia i to tonu o le atunu ulama ia o lo soifua ma papa awel tangata ia. A o le whekolosia i la o tua o i o atunu te tasi. Ia o tāo fia uma mea uma o na o le tau ma whaila vai na ia marupuipuia mai le wha mai e pe o na iai. O le isi la vainga o le ale mwhaifoi o na maua e atunu ese. O le tamau a inga i le tūlanga o me tau tupe. Awa o le amisia i e kampani wa alele, o le amisia i e whalitani malo, o le amisia i e atunu ese lava, e si itia i o lo lātou tamau a inga, ona o le neiva i tau o le simasi ma le tau sang fau, o le ale mwhai ona o lātou au sia i e vaenga e pe ona masani ai. O le amatua i le na o le tātou atunu ufoi o le atupo i le mea. O le ale mawhai o na maua e whainga malo ese ma tai o malo ese i atunu ese o le larangi ia le te mau a inga sa mawhai o na o lātou maua i le whewa i ai ma le whea sia i ai o tangata ia i le nei taimi o le tausanga. O le atelea la le a whaina ai o le te mau a inga o le larangi. Ona o le ni vai tau. Ia mai ele whato atupu. O le o talaia ma le wha maumaunga o le tapu ma le sā ma vavao i mea taitasi talu le nei wha mai. Ia o le o savalia le iwa masina. La lata il se furu masina. Ia o rona winga la. O le wala o na pa u le tamau a inga o le. Ai pi wha pito au ngā whase manatu ia. Ona o le isi le nei wā i tau. E matua i tele vave ma punga maua lunga i lunga le te mau a inga o atunu te tasi. Pe o te manatua le tātua atunu o le niwa i tau. O nisi awa fio anga, ia. E toi o a inga te tasi umai tu tono o le nuu o le a whai atu whaatasi i le whai unga o le tausanga. A inga sa walewa o na wala ma ta ape. Ia o le ale tupu le me i le ni vai tau mo le ni tausanga. Ia e whainga tā telefo i la o na wha masani ni siwinga fau. E pe ia o le me masani ai. Ia e le talia ngō fia ina i loto
ni mea fau e tutupu mai. E pe ia ole mea ua masani ai fo nisi tangata. E mumusu e saili mea fau. E mumusu e whaafeiloa i mea fau. Ia ai e awao na o tātou whaateitai ai. E awao na tātou talia fo i swinga fau o le nei vai tau. Ia ma le vaai ma maua tuala iai. O le a tele ani swinga i le lumanai pe a umatu le nei whaamai. Pe a whai ai uma. E ui ai lea ua o tātou maua whaamatalanga ma o tātou vaai iata. Ina ua whaatinoina foi ma ua whaanga solo le tui ina o le vaila au lea ua maua i le nei atunu. E pe ia ona o tātou maua i lungo o le news. Ia, e oa i le li i lea ua pe ua taulangi nei ua malo i le pālota whaale i longa o na tino le lei mai a le nei atunu. Ia, le foi ua uma o na tui. A whaamatalanga whae a o nisi tangatana o i hele tui. Ia, e whaape whaale i maua le lei eiso lātou malosi. O nisi la foi tangata ua matapongia. Ia, o le manatua. A tonu o le au ngā lea o le vaila au i tino o tangata ua o iai tūlanga whapea e ali mai. Ia ai tālo sia ia ai wawe fō ia ai le whaamai. Ina ua maua le vaila au. Ia ona tātou tilo lo lea i le tausanga fau o lumana imnei. Ia tonu o le atoe fō iai le lalolangi i tūlanga o mea sa māsani o na whaatino. Ia o le atoe fō iai. Ai o nisi lau fō i mea. E bise i ona o le umi lea o le ni whaamai, ma tapu, ma vavao, ma sā e pe ona iai. A tono o le a mai e mawhauwhaunga o nisi tangata. E le leisi suinga lena tātou maua mai le temitono ar whaamai. Ia mai te tau on whaawau suinga ia. Ia, o le atapena iai e le atua fo i o tātou langona ma manatu i le lumanai. Pe a whai o le atino mai mawhauwhaunga ma manatu ma taumatenga o lo iai. O le a te le se swinga o le larolangi. O le a alia li mai. Ia pe a whai ai ma vai atu le nei whaama. Whaaftai mo whaamanuianga. Alo whaatu fo e mo le tātou ainga i California. Tātou whitau i pēr lungo ape o fōringa. La lanu te munga mamatangi o ia i mātou i nei. Ia, whaaftai tele a Helen. Tu sai fo i u whaamanuianga o le a whapena o na whai. O le a mori loa ia a fio. Ia alo whaanga ia i whaatasinga fo i le a inga o lo maloma nei. Ai pese i e fōringa mai o le tau māsani a lea lo tui tūlangi a Helen o ti munga. Ia, e leo toi whaana nefu fo i pe pōse lilo i le pa i o le atunu matangata whenga soloa i fo i auto wa atu i lo tui tūlangi. Ia, i le lanu lau awa ma le mātango fie o meo le si o mianga na tuu i e le atuai. Ia ona o le ola le leila o ia vaenga o le natura e pe o la au la anu lau ava mātango fie o le vao e le pe o i mātou nei California e pe o la whaalau kangi fuile o lunga o maunga e lanu ena uma e le ola le leiai ia mea o ni whaatoanga fo i le nei tūlangi o le atunu. Ia, e ala ona pi e lanu lau ava mai. Ia, ona o le vai, e atonu o se tupe tele fo i le whaalu e ia tangatangalu rue le whanua. Ia, ia awane i mapu le vai e whaasusu i nai, ia le ola o whaatoanga. Ai whaaftai tele lama Helen e tusai o le whaalinga fo i e pe ona faita wina. Ia, o lea, fo stato pese lea, ia, tātou te so ona mawhauwhau ai pēr, mawhauwhau a tili ai pēr, ia, ile nei vai tau o le tausanga.
sala le lalo langi ma ua faa o la ina e Yesu le faa moe moe le a ole oli oli ua maua ilo tato tae a fo Mōre mōre atu pēr wālau tō whita whaafonga fonga a o tātou alala e le nei pō. Whawhiwhianga a whai pese au a whoi le nei wā i tau o kilisi masi. A talo whātu i le whailoa i mai, ma le mawhita mai o le whionga ia mano Paulo Whano. Ia, whaaftai tele lava i lau whionga mano e tu sai whoi o le whatis mai. Ma le whaafeilo inga whoi o le tātou porkalame le ni pō. Ia, manu e tele le kisimasi i lau whionga ma le whaltua e tanene no whaaro. Whaaftai tele o lewa awha tonu nei li tū lai ono. E le manatu ia ai whoi ua pisi le tātou tama whai niusi le tātou o tenuu. Ia, i le whailunga ina whoi o aso fia o le kisimasi le netusanga. Ia, ua
le ae whaatalitali ni tātou tātou tala o le nei aso ia o le mwhai o mātou maua. O le tūlanga e pe o na iai la tātou porkalame o le saafi le whai oa. Ia o se o tātou mawhau i māwaenga le atunu. E pe o le tele a māwaenga o lo tātou mana tua i le nei taimi ma o tātou talatala noa iai i le tele fo i o aso. E pe o māwaenga waloa o na mawae taimi na whaatino ai. E le o to iaiani māwaenga o nei o na pō ma nei aso ia o to e tala noa ina e tangata ma avea ma tūlanga fo i le pi e ofi mai le i to tonu o le li o māwaenga e pe o na masania i le atunu. Ia pe ia o na iei fo i māwaenga le tuspa ia ia. Pe o na wha manatu mai e fia. Māwaenga i o nā tana ma tā vita. Ia. Ai o le tele o māwaenga. E la whaina ia tau pe tuspa ia pe whaaleanga nuu. Ia mana ia e tātou whasoa i whaatasi. Wa o le si a māwaenga e pe tau ia i o manatu fo ia. E whaapea le whaupunga e whelautoa ia ia ma ese e whina ngalo o tangata o le tātou tunu. E tana ne whai o le au mātau upu ma le au whai upu o le tātou tunu e pe o tula whale. Ia ma tai o le atunu. E whaapea ane ai o le māwaenga nei le tai. Ia e whaapea le whaaleoina e nisi. Ia e mesa ia le paia fo o le ala taua. Wai e pe fōringa wa tonu o i lewa i panoa, ma lewa enga, ma le whaai tū o le atunu. O ina tonu e whaasino i ai le māwaenga lea. E whaapea la le whaupunga i la tau e le ngata o tangata o mai lewa enga o le atunu. A o tangata moni fo o le ainga na tupunga mai ele melea. E whaapea o le misa na i le tai. Ia a o lea lava e tutonu o le li o lea ia o māwaenga le atunu. E to inga māwaenga whapena. Ia atonu e telefoi māna noa ini māwaenga e sila fia e le tātou ao fia ma le māwhtanga e le nipo. Ia ele le ia le tātou whetala noa i e tūranga ia. Ia o na mātango fia ia le o le tātou alala whanga e le nipo. Ai o tūlanga na e pi o mawhawhawina. Ia o na e le ngata la o māwaenga e pi o na ta otoa i nā vai tau o lo o mai whai ai o tātou ni fo i aso ma le vai tau o lo soifu ai lo tōpa ia ma lo tō mamalu. Le tala noa ina ma le wha manatu ina pēa e upu whai i le neitemi. Ia ai māwaenga o le atunu. Ia tēnā ne whai o māwaenga o le tuspa ia. Pe lai whapena ise manatu. E leo toi tutupu ni mea tau ai ne yaso. A wai pe fōringa mai o upua na whawhau le se furu toru, sentuli se whaasolo atu i tua, ia po luma mai fo. Ia upua na o lo whaatino ai me whai alanga nui ne yaso. Le ia se māwaenga na tātou whaalongo atu, na tupu i le luas furu tausanga o lo o talanoina i ne yaso. Ia se vanga na aile ma vaenga le toi ina ia e fai lona to lua ma pe ala te lata ina maliu. Ia e tena ne fo ma vaenga a sao au ainga e ma vae ina ai ia niona ma mana onga. Ia i le tangata la te so pe au matu ia. E fatalo fatu i fatismei o le fionga a te lea pele. Ia lo mafuta mai au kilani New Zealand ma lo lava whaaftai ale mafuta mai manui tele kisimasi ma le tausang fau. Ia tātou foi la seisia tātou pesela. Ia tātou te mafau fau a tile i pea ile ne vai tau kisimasi.
bells will be ringing. This sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone. I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear, the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more wrong? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. O le siufonga le nā o le sunga ia Sam Tutu, Sutu. E pei o nā outou whaafonga mai ai lana pese le nā Kirisimasi. Ia nā tai nā atu whaapitoa mō i lato umalawa whatoa mafuta mai le nei vaenga o le tautua le siufonga le tai fau. Whawhero ai tu ho il whatasi mai o le fionga ia li o ainga a per amo leo whaletanga wai. O lona fina ngalo o lo whape mai. E le mawhai o na ngalo tua a ua whai i langi wholonga. Le tau mawhai e su ese mea ta alo mō mātou. Maua se tama i ta amale, pei ua ta lele i le langi. Ai na fiu si toi ina e whai ta amale a tingi apa. Maua se palungi, o ka ua umalala. A o te unga fo i o whale Samoa, e tipi tipi pepa whelanu lanuai. O na tui lea i le awha po le manoa, whata amilo lea i le whale. Amu ia nei tupulanga, le ngalo asola, malo lau sunga le tofi. Ia, o isi ia sa o Kirisimasi ia so umawai. Pei o le ufa manatu mai e le fionga ia li o ainga. E moni le lei, o mena tutupu. E le whainga tau na sa ili o ni mea ta alo o ta miti nao na po. Sa telea ia tingi apa, ta avalea tingi apa. Ia no ta ho o fo ita ita iai. E matua i teu le leia. Ia a o tua lao ta avale tingi apa. Ia pisa telea ina whai. Ia pisa whai ngome na o waa. Le tai le lapa o
o le niu, o le lau niu. Ia, e pe ia la e māloa le la au vo le la o le atongi, o le akoni. E pe ia ni ia na fai ai lea pe o le foi uli o le taavale foi lea. O me taalo ana na sawai tātua ngā tupulanga ina ona po. Ia, e o foi la i te unga o maota malawa, e moni le leia. Aile i maua mai ni vaenga teu waifale pe o le ata le nae tau tangai mai ai tua. Pe o tūlanga na o le ua whaingofio na maua i nei aso i whale o loa. A o aso ia. Ia e moni ia saunanga whai o le o ainga. O pepa whelanu lanu ai. E matua i pule ale lo matua i lana design e tipi ai pepa. Ia mare kulula sa wha o ngai naso. O le whalawa mata. E paru fo i lea le whalawa mata. Ia o na nini ai lea e wha pipi ia. E maule le. Ia e umane le tausanga fau i la kirisimasi ma le tausanga fau i talai mai lana. Ia ua pae wha solo ako mare kulu i lungo o la au o ta ofi o le fale ma mo pau o fale. Ia le kulula lea wha pipi ia i teu ngā o le fale. O isi wha ea ainga. Ia e alu le tausanga ato, pipi i mai a pepa na e le toi tu ua vea ma teu o le tausanga ato i tutonu o le fale o le na ai. A le tāua la leo le tātu toi whetala noa i mea whapea. O le ngata o mea o tūma tātou anganu. Ia tātou te toi whemori ma wai ai i mea na sa wai tapenanga o kirisimasi i tausanga o mawai. O tau mawhai mai le lima vai lo tātou o tunu. Ia, e le whatusai lia i teimine. Ua le aise ainga e le emo ai se mōli o se la au kirisimasi. Ua le ngata lai to tonu. Ia ua whapena mawhafo. Pe o le wata wa i atu o atu i a tātou i Samoa. Ia ua le ngata i whale i maota malawa. Ia ua oa i le kalie fo i le kupu i ma whale. Ia tu ai ngā la au whapena. Ia ua emo wha solo a koa mai mo leo kirisimasi tu kako. Ua whaingofia nei aso. E ui ai na whaingatā ia aso mawai. Ia e sale oi ni pile tutongi. Ai mo ia lai le mata ngofie ma le whelanu nuai ma le maua ngofie i nei ona po. Ia e umangi. Ia ai whaalongo ina le oi pili tutongi ona umau warunga le alu ale wila. Ia ona le tapena ina e whai mai whaamanei le pōru kirisimasi. Ia. O mea ua le mawhai ona o tātou toi alo fia i suinga te tele o le soifuanga i nei aso. Ia ai malo lava, malo le alala, malo le eva, whaaftai whinangalo e peona whaalia, ia ai toi whaafeiloa e atu ma, toi whaatalo whaatu le tātou o mafuta le nei pō, ia malo lava le whaafonga mai. Tātou whaafefianga au pese o le kirisimasi, ia usi mai pe i ai lautou whaafonga. Sama
si ufonga mātango whiale nā o le sunga i si ngalo fo ingo kampese. Ia ma le whawhiwhianga nā mō le klisimasi, ia le sunga mauto tasi a suaro. Ia e pe o nautou whaafonga mai ai. E pe fōringa mai o le langolango ina fo i mana tua le lei e le tamaita ia Helen nalo ulunga ono. Ia fo iaso o le tau mawhai mai o le soifuanga. Ia ma tūlanga na tapena e nai mātua. Ia awale nei vai tau o le Christmas. E le ngata e lena o le tasi se vaenga e tapena e nai tua a. Nai to ina manai lo mātutua. O mea ma awale le lei o le ainga. E o la fo i le whanau. I le ai la lava ai. E pe o le isi le nai tu e manatu i ai. Ia e to malia e le aini tu o patatua e a fo i e a nga i ai pe a mai atu se aisea. Ia ona e fai umalava e le tūlanga e le aini me to tongi. Ia pe a mai atu. Ai o nei aso i le whiila i la i o suinga o nei vai tau ia ua tua i le taunga tau pili o le wila. Ia ona te lea le ua toe te ia ua toe wheto mumui i kua ka fo i si inga ia na tua i lole te leo le pili. Ia po ua si i le aile iloa ia ngā ola whaasolo a kore wila le au mare pou. Ona ole nei a me ole manao. Whainga tau na whaamarie le loto. Ia e pie to i lalo le si ainga ai mānia maile emo mōri o kilisimasi o le si ainga. E pie e whaalele leil manatu o le tina pe atiltilo atu oi sole. E se le mana nei o mea ta alo al whanau tene a le isi. Ia wale ngata fo i ahinga tua oi. Ai pi u whaape nai le vao o ni auso. Ai tainane la o le eno no whaatasi ia tama ma o la tō whaitai tō lua. Ia ma o la tō tua whaafine ma o la tō whaitai tō lua. E pi e whaapena e puti ama whaapito le whainga o e pi whaatau wā, e musu le si urunga li e mana nei atu ma ia mea ta alo le whanau le si urunga li, e pi o langona na. Ia ona o mane leo ia whaapea la wa o whanawai nei aso, e pi o aso ia, o whanawai sa maua ia mātou tupulanga i la aso. Ia pe au le umi o le peni. E nai tamai whanawai a. Ai whiu e whaonga. O whangawai la iasongi. Ua pe au ke leo le whanka avili lele. E whiu a inga mai neima. Ia ai le umia ai leanga. Le umia ai malepe. Ia a o le taula. A taungo fia. Ia o le luos futa la le whanawai. E o angel Christmas ia po o kolu fanga vai wa kangi eles ka mikiki. O winga na o tamiti ma tau ma fai ia le tamama le tina ina ia pe o fai fa ka wa fo. E pe tai le fai ngo fio aso ma vai. E wia ina su ngata ma le mau ngo fie. Ai sa fai ma le file mu me uma. To ma dia. A maua sina paluni e pe o na moli mawina mai e ari o ai. Ia, e umana na pō fo i lea le paluni. Ai a pāla, i o na whai e leo tamai puta fo i ngolo ono le kaingi fo. E pe au lai kākare wha ili pua a mapusanga i le whaingo la ka puka palungi. Le whaingo fiena i naso. Fatalo fatu le fatis mai o le tamaita ia analosa ma foe. Fatalo fatu mai me le pone sa o le lei. A maua lama le panuni. E pe se furu sene tate pinko ai. A wa e lua sene le pepa. Ai malo le lua furu sene le malo.
Ia, ai a maua la ka sefulsenge o lua sefulsenge mai le pinko. O ka so ka mimika. Manu ia le porkala. Ia se I whaauta la I le ano noa I fo I o ia mea wala langa mai. Ia, e moni le leia, e pinko sa whaina so pinko senge. Ia ale malo le na. Ia mane ta alonga la le na. Ia ele alu e se tupe whaatau mai le whaloloa. Makua isa ili le lei mai au wa lai fola I lalo ko ngā whai makua le pāpua vāne le whaafongaanga. Ia le mole meore ki apa pirikaki. Ia na mai lo le furu le lei. Ia, ai whai ele ta alonga na o le tongi a tingi apa. Tongi apa. Tonu ele aia se isi ele ta alo le na ta alonga I nao na po. Ia o le taimi tonu fwai ale nei. Ia o le vevela o le fuaka uru. Kele le fuaka uru. Ia ngā koli mai lolo le uru tāu lalo. Po whea ale uru. Wai fua solo ato uru nei vaita. Ia e whai e. Ia o fwoi kai au. Ia, koe fwoi mea or kano. Ia le nei wha apele eita maiti. Ai moni le leia. Pe wha ape se furu sene, pe lua se furu sene le malo. E pe ia e malo I le kasino ili. Fia afe ka la le jackpot. Ua mawhita malita mai tai a o hana matautia. Ia, ua whei loa I mai foi. Ia, ia le ala e sau saa oa. Ia o hana le tatu whata awaranga kingi apalenga. Kaku karkarangoa ingi. A le polo ai o le fua o le uru. E oi. Ia. E la le sita alonga foi de faali I lo le skamikiki. Ia. Na le whata avalea loa e kongi. Ia e omo maikingi apa. Ua le valanta pena le whaita alonga tingi apa. Ia. Mea o le kingi apa spare foi le e whaaputu le ape tonu se tanga po se ako. Ia e sui el tingi apa ua maa omo ke le kongi a le skamikiki. Ia mea maua fua. Ta alonga e fia ai. Ia tangata uma e mese a o whanau. Ia e le o toe maua al sipili le nai nei ona po. Ia. Le nā tōnua. Pe ia o le na whai atu. Pāre parungi. Ia wa mai le kamai parungi voi. Ai whai le puka ia ngā pile ngungu voi le a re pa o la le nā. Ia. E fia ia reken kike moe ma. Ia pe ia la o la tata le wha ili pua pesenga, po le wha ili pua mapusanga I ngā le wha ka valenga o le puka la le ka ingi fō ka mai kengi ki ngaso. E matau tia le mena I tatu. Ia usi mai lan whafonga, waku le sia kako pesele, tatu mafuta atili ai pea, makoko e. Ia le toi wha mana tuina o mea sa tutupu I nao na po, e se senga o ki disi masi naso, manei aso.
waiting for a phone call one day. I just wanna know ya, baby, just show ya what kind of love I can always give. I waited so long for you, baby, you're making me wait all day. Ain't no other girl that I want. You're just you and me right from the start. Just one chance to be your man. Yeah, yeah, yeah. To be your man. I am fatali, le no o fatali. I afaila ava ayaluwa alu le tefetawi. Le no o fatali. Le fatali be one I am more I am the same na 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 follow over la welcome to very enough follow le lei mai la o si o wa o lo fama ulangonga fa avavau o ai panga o le ngei wale kaulau sa o fakali e pe ka ikele isau na ku fasili ilo loko pe ai sea pe mafua o nga o ha o sau mai kua o lava ai o lava e pala ai o ngai mo fole fale o sia u kama o u ko ale o fo ale va venga o ai o aso mai le Facebook e ha o lo live ai o video ku ai le ai so kali mai but that's all right va ai le ngu ile fia ai fai mai o manu le fele le male fia I see I feel my silly I taua anu ia oe male fia ave ma oe lo falena pagola talo ya imanuia a o fatali o fatali I faila ava alu le tefetari le du o fatali le fatali be one I am more I'm the sun be a o fatali o fatali I find ava alu le tefetari le du o fatali le fatali be one I am more I'm the sun Tūlai mai le tātou taimi o le ua tasi le minute te aine le tūlai fitu. Ua whatasi mai le whalitua ia le peka seu mai Sydney, Australia. Ia, malo whawhitai le whatasi mai le peka. I oe, o tūlanga ana e tātou ki toe tō manatu i aine i ona pō. I le whaingofie o tapenanga na tuu mai e lea tua tātou te ola mau tō soifua i te mi o mawai. Sa fua fo i le malosi sa maua e tangata i nā aso le tau o oloa sa tātou iai i nā ona pō. Ia, ai e la walunga ia le fia o loto i le olanga na o tātou whiangai mo o tātou fo i aso. Ia, le fo i lau tue wha manatu mai e Helen, ia le isi fo i mea tā ua fo i sa maua i nao na po, e la langa polo i lau niu, se le mata, le mata ngō fio i tūlanga, pe la o le whai mai o mata tioata, o mo meo pea fo i e peoni, pea i e mo i whale oloa. Te leo me ta alo e maua i meo le nātura i o tātou tawhatawhane mo o tātou waiwhanua. Ia, e le ata mai fo i sa iei nao na po. Sa fua le iloa o tangata e langa mea. Ia i le tūlanga fo ina iai soifuanga i nā aso. E moni le lei whaaftai hale ni le whaamanatu mai o le vaenga. E le ngata la o polo. Ia a o pea.
o matati o ata. Ia, se wha auta i le maa i le vāo mea ua wha amanatu mai nei. Ai, o mea sa maua ia le fia o na ialo manai whanau. O le tūranga le nā e whaingatai au na whaangaloina. Ia ai le taitai ai malama i tupulanga fau aso nei. Le anga e soifua maola mai lātou. Wa o foi ia o tātou foi aso i mea ua. Ma whai o na whai e le poto whaanei o na pō. Ia ma o tātou tausia ai i lātou. Ia o le taimi foi na soifua mai eina i o tātou tamama na i o tātou tina. Sa fua i le mea na maua i nā aso. Ia ma maua i ana tātou fia. Ai mise lava i taimi whapene i o aso whailunga ina o le kirisimasi ma le tau sanfau. E ese a le tapenanga mai e le atua o tātou wola. Ia e fua i lea vai tau, ma lea vai tau, o lea vai tau sanga, ma lea vai tau sanga. Se i ho o mai. Ia wa ese aidi. Ia mea sa tutupu i o tātou fo ia unga tupulanga. Ia ese me uo i e tupulanga o nei ona po. Tanga e pi wha penale, wha ngā solonga o le soifuanga o lo tātou iai. E le koe kalia le kamai kenkiki eso ngei le polo le wha manatu mai e Helen. I oi. E makua i kangi loku le si kamai kiki foi le koe la tambo e mai le atali o lista malo ma le pe ana wha tau mai le whale oloa. Ia ai wha sangakur ki ngala langa i se pe alau niu. E le ai wa ese foi tūlanga wei nei o na po. Ia a tātou manatu foi lai i mea na tutupu ia i tupulanga wha soloanga i lunga le au mātutua tātou i pe e maua yaso nei. O ta alonga whai tupe. E whesi i ta iai au ta alo mai lea nu, anga i lea nu. E le ngata o au voli, o au kirikiti a ta malo loa. O tū maanga sa wha manatu i nai, le tā ua o ia aso i lo tātou tunu. A tonu la o lo whaatino pe ne yaso na ia ai e pe ia o le a mai a ave ma ave o tātou langona ma o tātou manatu. I mea sa a mata mai i te meo mapai. Ia e kanganga ia la ai o le pō. Ia e umane le kirisimasi. Ia vā nea le whaafonga anga sa mo o lo ngutu wha ema le afi. E umanger ki se masi e pe le pela le sta metiti wa le ai umani lau mata wa mu le fa panga o le fanga ofi ai pe sa o ina fo isa teu e ai pupu ofi o lai tu o tua maota ma tua lawa o le fioanga e fai fa vanga vo e le nganta o ni ngā luenga e fai e ni pui o fale e fai e ofi fa ngota la utautai. Ia a le si fai ale aunga o mo fana ofi a wari fa ai ungo le tausanga ma le kirisimasi i e fa pa o inga i whaanga ofi a. Ia e pe o leala e mai le wha manatu ali o ainga ia ta alonga maua se polo fai le lape le kama o le se iponga iwi pe le ngā mapu kama a tama o le musa a teine i oi tau wanga moa ai sa fai sa fia lava o na salangi lea i le koko sa moa ma le wha le futalo ia la loa fia lava i oi ava ai e tupulanga i nei aso ia tātou ta alonga sa fai laso ia pi e tele ina tau wha sa vo e le ta longa le tau ngā moa ia wai e mōre sa oa ia le sika mikiki ia ai e le mawhai o na ave se mo tātou langona e mana tua pea o na ta longa sa tātou tua ia e le ngatala o le musa o le ta longa tamaitai ia aua mawhai vo o na musa e ma le matamaiti tama ia malalatu ta fue foi lea o se fue
ia e makua i salu e se uma ia lau o le fue singa ai fa nga mai le fue fa ele to fue o la penga ia pe ona fa manatu mai e ali o ainga ia ai o le fa atanga pine e alanga vinga le si kenki ki lonkinga e fia mo nga pingi ona o le ta'alonga le o le fa atanga pine e mai ngingi pe papinge fou ngeia ainga ngā ruako i lea o ngā mingi umai wha aka ngā pinge pele ngā map ioi e mo ia e whetangisi o nei tau i fusuai ia pia o ta'alonga ia sa tua i nā ona pō ioi ai e whainga tātele o na toi whaafso ta i mane i aso ia e whai ama to wāfo i tātou tartanuanga ia i nai pēs pesenga fo i o le nei vai tau si mai lan whaafonga ia nisi nei o whātunga tuai al tātou atu Ileo
le ua sifuru ma wha minute te ai nei le tūlai fitu. Ia, o se tasi fo ina whātunga tuai. Ia, e pe on whawhiwhia tuai lau whepese al whaula mai le whioanga o le tongo. Ia, e lau tō whita whaafonga mai a wale nei pō Samoa. Just remember le whangapine, and many more games, ua ngalo atu, talo whai a tātou ila ia aso o le mativa, ina i o tātou mātua. Must be hard for our parents, like our parents with 11 kids, not count le cousin e moni le leia. Ia, e le ngata lai le nā. E pise i e tupu tele ia i mātou i upolu le tūlanga le nā hele no le o e le ngata o le whanau o le ungali ia. Ia e tele ina toi no nofo ai matamaiti o le ainga e nofo a onga i e lata ia onga o lo ia pia. Ia, a whapea la e peila o le whaatete inga le e saunu ane e hale. A whapea la se furu tasi le whanau o le ungali. Ai toi whaapopo mo i e matamiti nofo a onga pe to lima, pe to wha pe to lima. E wā tiri whainga tāi le tūlanga. Ia, e moni alana o se tūlanga whainga tāi nao na pō. Ai nā lo whangia e le atua na ia mena tausi ai. Ma maua ai le loto malie i mana onga sa whea ngai ma o tātou fwoi vai tau. Whawhelo e atu le whatas mai o Luisa Viliamu, whatalo whātu whaftai fwoi mōr por kalama matango fie. Ai mise o le toi whaamanatu mai o le olanga sa iaina i o tātou tangata i lāso i temi whapenei. O te ata o na sa o ka fia fwoi ika ia e whiula ka mai puka i se paupaluni. Mana tua fwoi te unga o whale pepa oki. Ai klu il whalau mata. O nisi tupulanga sa fia e au mai pūlo wa itu i lalo niu. Ai saka a ingu a wae le ingi a lako kupe whaka wepia. I loa ngō fie se vaenga sa waise kalienga ale kupulanga wa onga ngai pulu aiku mushrooms wa ngalo atu lava na aso sa aula fie tangata uma ioi e po fea tātou te anga i heilu isa ia e tēnā ne foi o Helen ma le tātou au mafuta i le neipo e whainga tātele o nau tātou whaangaloina e tūlanga ia. Ai misi la o lesi vaenga matau tia leo wha manatu mai e luisa. Ioi. E leilo fo ipo o ai le saintisi Samoa. Le tupulanga i nao na po. Na mafua yo na taatele lea vaila au wha valea mafau mo tupulanga i naso. Awai e ta te whaalongo i le whaamatalanga e whaapea e le momoe e whaapea e au mai ia pūlo waitu ia po o mushrooms ia e ola i lunga o ota po whi aua povi i tutono se pā povi ia o le mafuanga ia vānea o le a tautarangi ai upu mōni ai whaingofia ai una o na malama. Ia, e pei e whaingoa i nao na po ia le fuala au whaavalea mawhaufaule o le kaipovi. Ia, e ilongo fie whai a peila o na whaamanatu mai Luisa. Se mea o pisa o mai e se tali e ngā ni tupulanga i se lato wa whale moe o lo whai. Ia, e lea ia se si vaenga e mate ia. Oi, ia ai o fia ka mai ai o ingu se lako kai pofi. O upuna vane le whaafonga anga Samoa. Ia e whaapela. E a mai o na saka lea. Ia ai o tele i lope whaape i o na fufulu. Pe fufulu pe le ai. A o lau whaalongo i ai. E whaapea, o la e whaapea le toi ina male lo matua, o la e tunu se ti. Ia wai e tunu tu tono le ti poti lea, po le ti tata le ainga e tunu e la tu ti e masani ai. O na umalea,
whaalauti, whaasuka. Pe ia o le whaingo le ti. O na mai lea vai mamai le lei tu tonu o se apa la po ane. Ia o na utufangu lea wha maalili e utufangu. Ia o le vai ngā kama e fia i le po. A le tūlanga la nai ai. E ata ngō fie. E le fia moe. E whetau ia le tawhane o ata o le a osoa ele mata o le la uaho. Ia ai vai loa. Ia le tangata sa hai le pulo waitu. Po tūlanga ia. Ia ai e pe ua tala noa ina le ia vai. Ona e pe e le mātau atu e. E le whale ai se mawhauwhau. E alana pi e whale ai. Ona ua whaisoo. E pi whapena i ala ngona o le tangata ua whaisoo lea mea. O isi la ngona o tamana tua nei whapea sa tele ina. E whapea o le isi a tangata e ovaloa. Ma whaisoo le mea lea. E pi ua paranoid ai. Ua whewhe ngō fie. E oa ile tō e mai a tangata o lātou tā whao, mai wa whaatasi. O pi ua whewhe le tō e mai a tangata ma le tali e mea. Ia e alai o na pi e sola fo e manofo tō tasi. A pa o mai e te nanea o lai tolo le pili la tau ia i lunga o le o ngā niu. Ia a ua la ngona uma mo matala le whaalongo. Ua la ngona uma so se vai panoa. Ia o lo pa o ne se mea. Ia o hanga nā mea. Ia. Ai ona paua o le tūlanga nei ei. E leo toi tupu i nei aso. Whawhiwhia atu pēa tātou whawhianga o whaipese. Ia, e whaanofongo fia i fo le tātou maafutanga mat whelo inga le neipo. Muli pupanga. Au le tuli muli ao. Ai tuli muli ano. A wal fo anga lo lalova o i ma o. Longo i o le fua ma le pa o.
lea ua luas fulu ma le 5 minute te ainei le tula fitu. Ia o loo tātou tō manatu pea ma toe whelafo ai ia tātou tū ma tātou wanga sa masani mai ai taimi o mawai. Ia sa tele na whaatino ile ne vai tau o le krisimasi ma le ori o li mai o le tausanga fau. I fia fianga o ia na po. Te le swinga ina yaso. Ia e mo le tātou por kalame ai o le sa afir whaiwa. Ia pe o na ia le manatu o tātou taratara noa i meo mawaenga. E pe lao na tau wha ila tau wha ila atu le isi le nā mawaenga tā ua le atunu. Te le ani upu na whai iai. E pe wha pia mai le taritonunga le ala taua. I nā tonu i le nai tūlangi e tupunga mai e le mawaenga lea. E wha pia o le misa i le tai. Ia ai i le au ainga i o mawaenga e pe o le nai e tonu nai mafuai o nga ngana nisi o le atunu o le mawaenga i le tai. Le mawaenga le whanau le toi ino alau. Le tamale nana whanau ane e liu pusi. Ia o le adu alu toto. Ona tongi le ngā tei whale. Le fia toi ina. Ia ai tupone. Ia o le tangata i tūlua. Ua avea ma pusi o le sami. Ia e toi ai fo le teimi e liu tangata ai. Ia ona no fupea lea o lau ngali. Ai te lea ina lama ne le li leo o savesi u leo lona ingoa. Ia nai o na tua whawhine ma nai o na uso na tutupu muli ane ia te ia. Te lea la ina whano ai o lanto o la wae aina e le pusi. Se ia o ala ina so sola i uta i le vau ia o na mātua. Ia o na whanau ai leo le tama. E fia i le whaiva o le whaase. E le ngatala ina au fia fo i lau runga li o mawai male ngō la tama. O uru whanua se o nei e whapea e tau atu lole li i se mea mau boi. Ia o na teu le leiale le li i whai ea na whaase enga. Ia e sana nā e lau runga li ia le tūlanga o le sami. E le tauina ia uru whanua se. Awa ina e le sami o lo nofo ilu na uso liu pusi liu kangaka. Ia ina ne i loa e le tama o na fialu le whaase e ngaru o le sami. Ia ina ne i aina e le uso pusi le. Ia e le ia se mea e nā tia e le whaalia. Pe ia o le nā talitonunga. Na mafuai la o na fiulo runga li e fau i le la tama. Aina nau ale mafau le tama o na lona whaiva lea o le meo whaase enga. Ia, nei wala ina le mawhai o na taofi. Wai loala e to ina malelo matua. E ia le teimi o le ao o le tama i le sami. Ia na whata awha i loa lo le to ina malelo matua le tupua lilo lea o lo la nā tia mai le tama o l'whanua se. Ia na whapero o l'whanua se a ele aila. E te tau na taofi lea mio lea se whaiso o e lea uso. Ia, o le loto tele ma le lotoa o le tama. Ia na mafua iao na. Ia a o whaase e mai la le tama i le ngalu. Ia le fo o se e mai ia le uso le liu pusi. Ia i le ngalu alea. Ana se mamanua te tope ia ngā i o i ngā ulwhanua se. Na le maua i e savesi u leo. Ia na whailo leo le misa. Ma whai ea la upu muli le nai peo i nā la e maa fua i ona whae ngoe tangata o le ala taua o le misa i le tai. Le anga na amata i le misa ai whae ui
e upu fo i e peni upu tau mawai. A upu lana, le wha apea mai le talitonunga o le to telotan. O upu na o le mawai nga upu na. Ia ona whaiwhai alea. Ua le maua e le pusi ia, e sa vesi u leo ul whanua se. Ia ua o la ul whanua se le pau matu, ia na isa i mairo lea. Isa, me nei o uso vale. Ua uma o ta uso ma o tō ta tua whawhine o na e aina. Ale foi la e toi li liu mai ata. Ia, ona whapea atu lo leo sa vesi u leo. Ia, wale lei. E ui a inga o le maua oe, ia le foi e valo mai lo ngutu mkwa e kaukalai kikele. Ia ala whapea. O le a walo te nofo mai le a inga o le tata mai sai. E tate whetau i ua ngafa. Na taunu ua ia si ui o upu i o le misa. O nai whapea o le itu tāua li ia o le li leo sa vesi u leo. Ia na tofua nea ia i lona ita i le samilo loto ma saua fato a ea nea i manua. Ona nofo i lole ina. Ia ai ua whaawa upea saha i linga au whanua se. Ia nei ua ina o ane i tūmua. Usu ngafa loa i le tamaitai o le awhio anga o whalalatai. Lena maua ai le masanga e pipi. E whaapea na le tala. E te ia le momoenga teine i le awa uli. Ma alu suru le la tuli i le fiaola po le ale mea ua mamafa ua pau. Ia e whapea le whaamatalanga o nei mau ese fo ila ina ia le whaamatalanga o le tala. E whapea o se tasi au tau le lea o le awhioanga. Ua maua le tala i le au le leo tamaitai o le whaalau lawe pipi. Ia ona mawhauwhau a leo le ali i se awala fo ilele. E na te whaate i nai ia le masanga lea. Ina ia mau awala ai e ulangi ai ma eleo se awala le leina ma fau i le li lea. Ia whapena le tala nālu le li iuta. Sawa i male o ngā whawhie tele. Na sauro lea whapau i laloi tua tonua o le whale o le ainga o lo momoe ai tamaitai ne. Lea lana te ai nei tamaitai. Feo soilo. Na feo soilo lea. E peye wa nga ilisi tu o le pou o le whale. A e oso leisi tu o le pou i leisi tu o le pou o le whale. Ona whaapea ai leo le talitonunga o inana ma fua i ona ma tala ia le pipi i o pātua o le ausoteine le ni. Autou tanga i lai le whauina o maota o le atunu. Ai meise ia le tūle nā o le atu pou e pe e fiso ta i ai pou o le atu o luma ma le whaasolonga i le lolo unga o pou o le matua tala. E tū lua i nā isi pou le nā e whaingoa la pou nā pou o le pepe i tū umai wha o le whale o le pepe e lua pepe i le atu o luma lua pepe i le atu i le talatua. E fōringa mai la e lua o leisi atu funga whauwhale na te whaalua ina pou o pepe i ana whale e whai. O le mafua anga e alaina pipi i pou na e lua. O nei whaamanatu ai la le tala lea. E whaapea o le pou o le pepe. Na oso le teine o leisi teine o le masanga i leisi tu o le pou. Oso leisi teine i leisi tu o le pou. O na vai i lua lea ma tala ia pito o la pātua na pipi. Ia, o tala le atunu. Ai pe o leisi le nā mea e whaamanatu mai i tātou i teine o le masanga. Ona o pouna e lua o pepe o whale. Ona tuli o solo le sami. A matalona fe ausi.
e alu la ia le tul le tau fituringa na tene ma le la ausanga ina ua o le sami. E le ni ngoa. To a maua ai ngoa i lunga o le sami. I mea na tawhita whea atu le sami. Ia, la lata mai lo i tutuila. Ai whea tau i ma le ta whea atu o le tila o le waa. O se waa na oso whaia e ngalu. Ia, ona malepe ailea. Nā la ua tāwhi whea tasi e pito le waa. Ia, ona maua i lo lea o le ngō le isi tene. O tila whainga. Ia, toi alu le ausanga. Ia, maua atu, tau atu o ta whea mai le a fi o lau mea, me o lau la au. Ma ta tala atu la le a fi lea. Ia, e vāne ala whaafonga anga o upu ai le alofia ona o le tau mawhaila vai e whaatino moni le ngangana e te tau ona ona whetau i maletala. Ia e te tala atu. Ota o le pepe, o whiau o le pepe. Ia o le pepe a whatoa e le ilewa ona whanau e mamale le tino mai o whiau o le pepe. Ia na mawai lea o le ngō le isi tene o le masanga o tai maa. O le whatino ngā le nā o le māwaenga lea. Na māwae ina e le misa le auso lea o ta ape nei. Ia na o mailo lea. A whea le fia ongo sa ilele. Whetau i e male li le na o mua maniua. Ia na mafua e o na whanau ia tai maa. Ia mawhaile māwaenga mua wangiua. A e whanga wangi o se kama. Ko ulo wakari ai. A e whanga o se kenge pure oi. Ia na whatau nukua le māwaenga le li o mua niua. Muli ane. O upu o le māwaenga. Whetai i uangafa. Na o ale le ausanga teine i manua. O na toe whenua fwa i eilea. O tangata o le ainga lea. Ina ua toi no nofo le uncle, ma le niece, o i manua, o loo i aile li leo sa vea si uleo. Le na teva mai fale alupo. Ina ua mate ia e sa vea si uleo lan tupua, o le fia aina o ia. Ia le na. Le ala ua tino mai le maa vaenga le na, ma ua taua, ina ua toi no nofo sa vea si uleo. Ma le a whawhine o lona uso, le ta maitai o tila whainga. O le isi nā mawai. Ia ai, la tātou fo, le isi a tātou peselea. Ia mawai ai tātou foi. Ia, tātou te tartanoa tile nisi a tātou mawai. Fa amoe moe mo tae au ole a whai mananga.
to ua tutu to atasi mai no utino pe a pe talu le fia va ai no fatu pe watu ia i se pelu ma ai tulili se e mai ala ia lau ma asalafa ua o fia inu vai malu i o noi mata ua la lele tasi lava oe tulili wana o oe lava ula lele wale mawhai pito na whamatala ua la lele tasi lava oe tulili wana o oe lava ula lele wale mawhai pito na whamatala Ia, atono o whaamariina, whai o tō whinangalo o whaafifianga, ia a le aniva e pe o no tō whaafonga mai ai, ia i le siu whonga mātango fio Miliama Samuelu. O le ua toi sifuru mo leo no minute, ia o na tā leo le tūlai valu. O le whinangalo le whionga ia li a inga a pera amu, leo whale tangoai. Alo whātu i le lupi whaalele o lo mātonu, o le tongo i nai ia utou, whawhengainga ia pe nani lima. Paule nā o le ainga nai ai le TV i nā aso, a black and white TV, o ka kua le ofi le whale o si ainga, o ngā pae mai le i whafo. Ai se i maua sata pea se i vai toso ma se ia solo. Le lei wo se i vai misi loa lau va ai sorry. Se mea kaimi ko a maua se kiwi se a inga. Fia umanga kope se saka kiwi lo. Malo, whaaftai ali o ainga. A tonu o whaafonga mai sunga ia Douglas pe nani lima ma le whalitua ia Sarah. Ma futa le mato. Ia o tele o manatua fo ipo e manatua maita ita apel am ali ai ia e le faina le mea
e pise I wa o manatua ele manatu o mafutanga na sa mafuta I Samoa ele foi la o feilua I nei ia ele mfaiona a vesea e fatasiela ma le sunga ya nonu sa olotonga nonu po e manatua ina le na excuse me se fifo I o le popoi o le kako fo I whare vai maunga I nao na po ia ai pea on whai atu tala ia atonu o lo whaafonga mai fo ia a whai pe moni le tau mate pe a whai o mai mo mai lau sunga fo I le whaafengainga ma le whare tua ia o lo momori te le atu o lo whaanga o le whionga iali o a inga a pera amo leo whare tangoa e lau sunga fo ia I le taulanga soifua fo I o le whioanga ia fo I lau whaamanatu mai e ali o a inga ia si auto TV fo I nao na po o isi ia vaenga e maali e le soifuanga o tātou Samoa e le fuatasi se nuu po se awhioanga e vai alo se me o tumu ai ia o le matua I se lava o le mate al tangata e alu I totonu ia a e tu usona pea se e vai I fafu ia ua e fo I mai ia ua whaato whaare pea se e vai ia pe o le upu foi a le skamaloa e lua tu I fafu ua fiu e au kilonga se e vai whamai lo le tala le toina oka e wa ave o I eile loko me milo ngi se e vai ia I wako e kewa I le whale o luanga ia o upu a whapena e pe e tau e tō whaatau suanga fo ia upu le mea moni ai le mali e tinga le anga e le taungo fie fo I meo se e vai I naso ai pe ala ona whai atu se whaamatalaga e makua I se make laka e makua I se I se ori laka make pe a kāru kongo se whale ai tu I whafo sa tape se vai I le ngata fo I lailea ia ai pe tate anga I se taalonga fo I le po le arka alonga o whai e sili ale makua I ku le leia o ka se vai I lo ta whale e pe o na e ono a mai se manatu fo I le whaali ma fofonga e leo se tūma se anga e le lei ai ato manatu I le soifuanga na sawa I Samoa ia e mese ai a tātou I uporu ali o ainga e pe koe koe I ai mato e pe ato e mafofau e I naso ia ale mea monia o le makua I ngaoi wha e ngaoi wha aka mo ia le ingoa e te tau na ave I tua I ngā winga whapena ai atonu e o maua mai le sunga le whawhengainga ia lo whaanga mori mai ia nisi fo I o le a whioanga le a whionga ia li o ainga a per amo leo whalitangwai. Can you roll it up, please, Danny, the comments? Danny, please. Ole
Ia, o whawhiwhia atu pēa, whai pese ese fōi ia, mo le nganga fōi o le nei vai tau, e pe o nau tō whawhonga mai ai sunga ia e teru, ia, ma whawhiwhianga le nā o pēsanga o Krismasi, ia, e pe o na whawhiwhia atu mō lau tō pa ia, o whi tā whawhonga mai fōi i le nei vaenga o le tau tua, si whonga le tai fōu, toi ono minute o na tā leo le tūlai valu, ma loa lion, e se foi le susu o na iu o na iu fina na iu manatu ia me se foi fina ngalo e pe ona falia fai mai le tala le tangata le o lion ma lo mai lau sunga se tu mo lau to fa te tala wa pe o se un natu tau tele e wai na teine tau pou e su e ai ni tātau pou. Ia, e ta ilo ia ia te oe lion. Ai, e ta tele i va ai ata i ta ile meo le unato. E tele so na tau. Pe fa pe ilo na manongi. Ia, ai o te masalo wana o lau fionga po lau susunga li ona wa e sila fia ma e masani ai. Ia e sa ili ai ni au tau po. Ia ai ia o ta ita ia ngā kaka ika ia i si u fu ia e fai ile suo le popo ma le moso oi. Ia pauanga o reu u masangi e lau kamari lai. Ia ngā me o ngā ko maa ea. Ia a tonu e sila fia ai whaftai ma lo ale whae ai amo i kusai o kako porka la mele ni po io e moni lei al finangalo Helen and nane foi la fionga ia li o ainga a tātou ma fau le lei a i tala o le mamau o lo tātou tunu e sele le tāua leanga o tala o le tātou history peilao na o tala noa i nisi foi o porkalame ia mai se foi o manatu o nisi o le atunu e whaapea o tala nei o ni tala whaafangongo o ni me le moni o wae pe o le winga na o le upo o le tala whaafangongo ai ia te awaia le anga o lo i ai pine whaamau ia fio anga e tutupu mai ei mea ia ia ma le tele whae ao nisi tala o lo tātou tunu. E le ai ala se atunu o le lalolangi nei, e le ai ni o na tala whaasolo, e wa avea ma tala e whaasolo i ai, i lea taimi, ma lea taimi, i lea unga tupulanga, ma lea unga tupulanga. O te leiloa ui ai Amerika nei pe i ni tala whaasolo pito le nei atunu o malosi. E wai paua tala ia pi tau maua mai ni tala o Amerika ia. O le temi nao ese mai tangata mai Peritania nao mai lea ai nā le nei atunu. Ia e tainane fo ila. E ui ai na whaapea mai se whaamatalanga o tangata ini tia e mū o lantou pau o tangata moni nao nei ele. Ia e te tau ao na iese tala po ngā whea o mai eila tangata initia ia e whapea e mū o lantou pau na no foia i nei. Le anga a manatu ia i le tala whaasolo pito i le afuanga mai ina ua uma le lolo ai a matalona toi whaatangata ina ele whanau a tamu a noa malona to olua ia le lalolangi. Se ia o mai a ina o whaata apea peina ia le pule wha walunga ni marota na whauina le olo i papelu. Le alanta apea ia tangata naina. Ia, o na tātou tilo lo lea. A tonua o ni tangata saile nā o ngā lalolangi. Lea na whai mai a ngā i lalo i le tu saute o le lalolangi. Ma ai nā ai a tunu nei. E tau nuu mai la o pirikilimi i le taimile nā mai la lātou wholaunga mai Peritania. O iei tangata nei.
A manatu la iei le amatanga mai o le whaasolonga mai o talana. E pe ona pauna o tala o tau mawaisi na tala whaasol pito o le ni atunu. E mō tātou watangata. E pau atala e i loo manatu e te tau na tau wai tala o Samoa o le tala o ni tala whaafangongo. O le tala fo i le whaapea na whai e tangaloa langia ia motu o le o lana whanau na maua mai le papa o le ilo i o na tuu lea e whi momo o kele ka ofi kele kalaia langa i loo lama na tu mela na o meo tala whafangongo e fo i la ua tau mawhainis tangata o le atunu e toi whaafo i hei tapo i ngā Samoa e whaapea e toi tāpua i a tangaroa langi ia ta fia tala noa i se whaifi au tāla i ole nā, tu ai ngā tāla inga. Ia ai se i umatua i tala noa, i e utele tala noa la i e pe ona u tala noa atu ia autou. Ai vane ala whaafonga anga Samoa. E te tauna wha tala noa e lau salu tuaniu. E whaafenga koe whaafo i o angi o ani mea tangaloa langi na whaile lalo langi. A wa talana, e whaapeo tangaloa langi na whai atu motu e se o Pasifika. Ia, e lo la manatu, o mela na o tala whaafangongo, a tātou so ina. Ia, e te tauana tā o whiwhifunga le, e whaapupu oi kai mi karango ai. Ai, o nisi a tala e pe o le tala le no whaamtala atu na maa fua ai le maa vaenga i le tai, po o le misa i le tai. O mena tutupu moni i le atu. Ia. Ma le anoa noa ia maa vaenga ese a tangata o le tātou atu. O isi a maa vaenga e pe o na lau vivilu ai nei. Ia maa vaenga nei wharipunawa. O le maa vaenga nei tū la whasa. E tele a maa vaenga. O maa vaenga la na o mea moni leanga o lo iaipi ne wha mau. Ia. Pela o na a mai e foi whina ngalo ali o ainga e tena ne fo sunga ya e tueni tala whalawa e tu malo so i fo manuia. Le fo ilai e momoli mai le wha aftai. Ia. Pe ia ona watu so o ia whaamatalanga. I le tau whaafiteia tau tua le si ufonga o le tai o fau, la iana Porkalami, o le nganga mauarunga, ia, a whaape whaamaria i nai o tō whinangalo. Ia, ona oli le amwhiawhia o mātou loto ua o tātou whaia se awala. Ia, e maua ai se vi inga o lo tātou o tua. Maa vaenga lea nai whalipunawa, e whape o le maa vaenga tuitonga pango fie molona tuangane o manu Samoa. Ioi. Ia, ua sāno nofo ma le toa o le whaasale le anga, i le fio anga o iwa. Teine mai sāpunawa i le atu whale alili. Ia, o le tangaka soa, o le tangaka koa, o le tangaka saua. Ia, o nā siasi leo le li o manu Samoa. Fia mata mata iai. Pe whape i le saua. E lua tula. E na olon tō whine le whale. A o le li ilai o i le mea o lo whai eia. Le tofi ngā la au o le taua. Ia, o na whai lava lea. A tuloa ia manu Samoa, ia. O lau toi foi. Ai, a o na fou le manatu o lau tani. Ia, na te fios whaia ia le mali atua. Ia, e le leiona e tau mai ia te aupe o le ale vaa o le fua vaa a lau tani maasani o nā lua tua. Ia wailo foi la e le teine le tamaitai ia.
Ia le mafuanga fo i o le mana o lona tuangane. Ia ua lango ina fo i le tamaitai ona e fai fo isi ona whaafefe i lana tane ona o le sawa ma le longolongo a fo i utala i le sawa o le li. Ona whaapea tulo le o le tamaitai. Ia sau na adu. Ai o le tamaloa. E telea ina nofo whaamala lua i le tau mua o lona waa. O lona winga. E le tu ai nofo. E whaatau uma vai le sami. E le whaatai le leipe ti e sona ti enga. Ai nofo whaavala lua i le tau mua. Ai whaatau vai i la lo le sami. Ona whaapelo ia le lei. Ia ona whai e ilo le o le maavaenga le na. Ia e whai mai isi whaapea o le maavaenga le o le tala noanga le sa whai ai lau whanua o le tāne a tau te ngā pango fie i sa wala whai. Ia e whai mai isi e le ai o upo le maavaenga le na whaatino ai le fio angai o Manu Samoa malon to fine i whale alili. Ia, ai peila e talitonuina e le wha moe a le porkalame al sa awhi al whaiua. O upu ia, o upu na tau maa vai ei Manu Samoa malon na to fine. Ina o le ato e fo i Manu Samoa i tumua. Lona winga sa whaiala i lau ele o le fio anga. Ia, tuloa fio anga ina ni ta ua utou suafa e mise foi o ele sa. Iona tau mwhai e whapula ina o a tātou tala. Ia e pisa i o tūlanga na. Ia, sau na e alu. O manu tā te wheiloa i ai. Manu tā te tau maa vai ai. Ia o sila fia o male maa vai. Manu foi tā te toi wheiloa i ai. Ia na hadu lole. Langa le taua, to ai tau nuu le fua wa ai lau ele o ainga le tai, fio anga mut whanua. Ia lea lai pae uma mai, i uta ia e no so wha ia e au taua le mali e toa e le tuta le mai ia wa. Whai mai la a o vevela le taua, ai e wha pitoa le whale wa ai sa fio mai ai le mali e toa. Na susu mai e ina le male toa. O lalo lai le fata pito a lalo o le fale lea e se ei mai e le ali ima tonu mai tūlanga o le taua. E sao whai le leia e a ina Manu Samoa. Ia. Wai ai fo ila ia upu fo ia le male toa na whai i lana au tauma. Pe a whasia e tangata le toa o salawhai. E la tūlanga ua fola i ai o le amo ni wha manuianga me wha pena. Lea lai wha pe whai a le taua ua vevela le taua. O lo sa whai le leia Manu Samoa. Ma mā tau atu. Po fia tonu a le vaa le na wha sino atu e lontua fine. O le vaa le o le e luakua i le ko salawhai o lana tane le na. Na vaia lo e Manu Samoa le vaa le e sao wha i le leia i alita mā lo e i le tau mua e wha tau vai i lalo. Tofu lo ma Manu Samoa le sami. Maururo. Na mauru tonu ale tamalo e whaafetau i le saua le vaa lea e whaavala lua mai e le. Tāne alon tō fine. Le toa o salawhai. E meina whetau i ale ea i lunga o Manu Samoa. Ai wa ai aloa ia le keke le o vai o le kamarua le whakaukau. Ia ngā pingi ro le Manu Samoa. Wa pa u i lalo le li, ia koe kanga aku le li, koe whai lisi vai. Ia Manu Samoa koe whai. Pa ua nā mea nā ve ese mai Manu Samoa mai le tino o le toa le nei. Ia tonu o sila fia uma le tala. Na o tapu vai.
Ia ua alu ale kaua ua fia iskangakanga e maua aku le koa lea. Ia ua uma le ola. Ia o ngā kipi roa lea o le uru. E pise i o tūlangana e tari tonu ngō fie ai a tangata a o kangaka lenga whasiokia ia. Lea kangaka o le aukau. Ua ruaku ma le ao sa tangata na mo mia. E pita iane. E se fo ile va ai manu Samoa ia. E se fo ile fa ai unga na fa ai na fa masino ina i e male toa le unga o le taua ma le mafuanga na maua ai lo na fili. Ia ua ola nei le taua ua tau fai fo ia nei le meua anga i el tapo i ngā mane toa ilo nā fio anga. Ia ua mimika aku ngila le isi toa o le au tau lea le male toa ma vatu le ao o le toa o salafai. Ia. E ke ia el sabali aku manu Samoa. Ia. Maariria li. E misi fo ila usunga le male toa. E le ai o e se fo i mea ngo kasau maka ika ia ili. Ia. Ke ila kakala aku o le afi ima ku aku ilu mor kamaro. O tapu vai. O le mea na whai i ai maa fauwhaunga o le male toa. Ana wha apea e le ave e se ina tapu vai. Ma fasioti. E le ma whaiona. O rona winga. O inana tau atua i le male toa. Le te leo le ma fauwhau ma le kōr karangi o Mangsamo. Na oso whai al ta maloi me maua a toa ilo na malosi. O mea e tūai. Ma wha solo ila na tau. Ave ese mai lole. O inana vai ele ta maloa. Le ma whai ona toi tū ilunga ilo na malosi wha toa. E tau ai le tau o ia o le toa ole. Ma whawhau a kūr male koa. Ne la o le tangata tonu ale. O ina tonu ala na sui ai le sua wholeli. Ma ua wha ingoa i o Manu Samoa. O le sina ma vai ngai lunga o le atu. A lo na tala le na. Tala na na mafua na maua le ma vai nga. Io manu ta te wha ma vai ai. O manu fo i ta te wheiloa i ai. Ma vai nga nei le whare punawa. Ia. Tonu ala a tātu fo i seisia tātu o pese lea. Ia e vavai ai fo i ngā ma vai nga. Ia ona toi wha awa wai fo i leo le tātu. Tal tanu. Smart whafu. Le fea ngai ngā le tau sala wal se en mo au ila na pe a sila fa a pepe mai o mata a fa ta fai a wanga e peini pe au la langa e te ngā ai o fatu o tama Savini i mamala o au mo e ngā tama Lota loto e via Havana Tomai ale au afa o malama i anganga E momoli ai lota ngalala Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni lefta ole Sosi vale loto vale Ota nafta eta fe Tumai se au manga ela e ibanga ngana Tatu soai ile atu vasa Se tau tai mata pala lana ba ele fausala atumua e fai aile aleana Le fea ngai ngā le tau sala wani ai nga fa alala
te sasala fa apua o le fasa. Le ki o malama sawa I le fatau tala e su ena tonu ai lo ufi mata. Oi, oi, awela ta pele pele. Ole alo famoni le ta ole ole. Tala ole asosi male loto vale. Ota ota na ota eta ve. Oi awe. Funa la upele. Oh my aso alofa. Saying say. Tūlai mai tātou taimi sifuru mo leo no minute o te ainele tūlai walu. Olo whapea mai le saunoanga li o ainga. O se mawaenga ia mātou I whalea lili o le tamasa ingoa o manu whalea lili telefoi ni me tā ua na mauai. A o le ingoa o le toolua o si pango fie o tautua o le vau ina na mauai le suafa o le tofilau ma le to'oli. O ina na suyai le ngoa o manu whalea lili ia manu Samoa. Ia sa fisili mane to o ai o e tari o au o mane whalea lili. Fisili mane to o fe te sawai ta lili tama u te sau mai whalea lili suyai loa ia manu Samoa. Mauai ta fia whalea lili fua. Umi le tala I o e moni. Moni le iari o ainga. Ia e pei o le tala lea. Ia pe a whai moni fo isi ata tau pi ia tu I tala o lo tātu o tunu. Ia e pi e fōringa mai a o inae e mafua ai le telefoi o nisi o suafa o tā ua o lo tātou peila o lewa e mai ia suafa foi o le to oli ia mana tua foi la e pi e whapena winga o anga o taua lo tātou o tunu I Samoa pe ia whapea o sei tū e to I lalo ia ona a veleo se lātou me alofa mo le tū e manu malo. Ia ai fo le tali mai le tū na manu malo. A nga I
i le tūna to i lalo. Pe e mafua ai ona maua upu na o le osi le to i lalo. Ne fo i la o tua i le atu fale a lili mo na ele ia e pei o lena e wha manatu mai a ali o ainga. Ia nā e tupunga mai e le suafa le nā le ua a vea nei. Ia maseisi foi o suafa tā ua i le afio anga o iwa i salafai. E mana tua foi la. O i nā le nu o le tamalo le kau ki karangongi i ei ali o ainga. Le nu o le toa. Sa no no foma le tua fafine o le li le o ia wa o lona suafa mua le o fa manatu mai sa ta alo ai tauni langa o mea sina ainga ia o le la ua o le mesila fa ftai o no totino o me tupunga mai ai i tala ia pe o tulanga na o le tuangane le na o tia pangofie ia o le na fo ilai au ngofie le fina ngalo ali o ainga ai pe o tulanga na o te mana tua fo ia u ia le mavaenga ia na tupunga mai lau ele o sio unu na mavae ina ia le male toa ia ina ua ola le taua le na i sa suru fai mai ai na mafue o na maua le ngō le ana lai le mātonu o le ana o se wao. Le nā lai wha pēr tala tu o le atunu o inana na maua ile la unga pito i umi a se tula fale Samoa. E lua au lua po fatu a sewa. O le tula fale sai le tu tau ua whaia ina po le tu tau ua pala ai. Ia, le nāla na tuane e tau whaala lanu mai, ia le tu tau ua manu malo ia ola. Ia le li i fo i o loo i tonu o le ana lea. Ia o na pōna, e le ise ingo o le ana lea. Ai ina ua uma ia mea na tutupu le taua le whatu a mawai le ngō le ana le ilo mātonu o sa anapui sa whata. Le ana o se wao. O nei whapea whatu a se wai ia le launga a iuli. I le aso lona lua o le ao o le lona lua i ei ao o le launga. E whapea la o le tula whale o pule mangafa. Ia tulou a suafa o wata ua foi ona o le whaamarama mai no mea tō tino o le atunu. Suafa purenga ngafa o le suafa tula whale i le fio anga o whangali. I le whale vai maunga. Ia ma le suafa iuri. Ia. O se isin na tula whale o le tula toa o le fio anga o whalewha. Nā lana mawai ina i le male toa. Ia. E whapea. Ia. O tau whare a lili ma sa whata, ia. O ina whai mo o tau le moto o salaia. Le mawaenga le mea le nā. Na mafuai o na tino le mea lea. Au tau tangatanga i la ma whaafafonga i le tele o pa ia o le atu whale a lili. O le i uma i le moto o salaia. Mafuai fo o na o mai le moto o salaia. Nisi suafa te tele o le o whane a lili. Pe o le suafa le nā o le tapu sa tele. O le fui maono. Ia. Ma nisi a o suafa taua ma suafa ilonga o le. Ia. O le suafa teo. Se i hao o mai a foi. Ia ina whaalangi ai nisi o a fio anga. I whaalanginga o le tele o nuo. Ia. Ina le a fio anga o nua ma se tanga. Ia. O ona e taluai o le mavaenga le na whaatino i lau ele o si o nuu i sa anapu. O i ngā whaima o kou le moto o salaia. Ia o le tele nā mavaenga alo tātu o tunu. Ioi.
Ia ai, ia le manatu. O le a lava ia mawainga. O nai, o le mata watu ia, e leo toi tele ni minute o le tātou alalafanga ma le tātou maafutanga i le nei po. Ia e o le nganga fia al sa afia le whai oa. Ia ona o loutou lango mai. Ia tena ne foi. Ia o le tūlanga o le whaali mai o tō whinangalo. Ia e a toa ai foi. Se mau o tau wha popula atu o le siu whonga le taia fau. Ia e ala i lana porkalame o le sa afia le whai oa. Ai o le a tātu foi le isi pese lea. Ia e tātou te fia atili ai pēi le nei fiafi. O le ua lua sefulu maraiva ni minute te ainele tūlai valu. Ia e whatalo whai le whatasi mai o le uso ia Nikola Ulu.
whaaftai tele ana a Niko i le whaatasi mai o le mesili o na whaaftai ia. E iwa o le ua e whaali mai ua toi maua fo i le nisi fo i o e ua fia i le siama o le whaamai i lo toi tūlangi ia o le ala mātau watu ia o lo manuia o le uso whaaftai i le whaatasi mai ia ai o le sa o lo finangalo o le vai lapa i si ulepa si toe ua ngalo e tau atono le o manatua na e talsanga mai e le mai aso mawai ia ai whaamaria ia te o le uso ia ua matua i ngalo ni moa ia te ai si toe mai saoa po ngā wheo po o le vai lapa e si ulepa po le winga leo lo finangalo ia po le mea leo si ulepa le ngō le vai a o vai lapa si toi wha atoa mai a Niko lo finangalo ma le wha aloalo vane le fita wha fonfonga o Samoa ali o ainga sa o lele le saunuanga ma nei lava pe a tusai mo le finangalo sili ai ona tatala le telefoni e wha soa atuai le atunu le leile na e manino ma mala mai le atunu pe a tusa mo le finangalo leia li o ainga ia ai ona sa tau mawhai mua fo iai ia ai ona o le leilo atu po o fio lo a fio ai lo a fio ngā li o ainga ia ai ele manatu se i aulia le asonga fua o le vai aso o lumana i nei ia ona toe tango fia lea o se porkalami le sa afia le fai oa ia ai o le a eusta ia ia finangalo foi ai pie sa ele manatu i le amatanga sa fa pena ia ai ona o le tau amata ina o le tau tua si fongo le tai o fo ia ina fo yaso ia pisa le alo ia le mai fo ia le manatu vai fo ia le ni o nanga ina ona po ai e fia tele le anganga e whaatino le tūlanga tonu le nae wa e sau noa mai ai ia pe atu sai mano finangalo ia po ngā fia tonu a ia le vaenga fo o le lalolangi nei o lo e a fia mpapa awa ia li o ainga ia e pe o le o mata watu ia e le o toi umistatu te molo toi tasi minute ma ai am whaila o na whaanati mai ma le anganga whaalualo lava ia vaenga ia pe ona mo mia ai so ulua toi saunoa mai ma Nikola ulu vaiane lau fionga li o ainga e whai o le ingoa moni o le vai ma le nofuanga o lo iai Niko ia whaatasi e ma le fio anga o lo papa awai ia fionga o li o ainga ia ona mātango fia leo le tātou tau mā vaenga i le nipo o le au tapena mai fo iai le lumanai e whawhiloa e atu le whaatasi mai o le tō whine a Papaloloa Mary Collins ia o le whatoa tō ai taunu mai ia i le ni taimi whaaftai la li o ainga o le o mau atu o le numero o le tātou telefoni whaamauane i nā ia o le 5 5 valu iwa o valu 5 a tonu o le pule alofa le atua e momoli le soifua o lau fionga i le vai aso o lumana i nei ia ona te talatu leo le tātou laina pe a whai fo i e toe whaatale noa ina se tātou porkalame ia o le telefoni le nā 5 valu iwa o valu 5 o le area code o le 5 ia toe alua tutasi 5 valu iwa o valu 5 ai whaaftai ta ua tele le whinangalo lea mai e peia o le upu amata o le porkalame e sa afia i eilo mau fau ina ia maua o tau tamali i mawhaila aunga o le atunuu ia e sa saa mai lau tau wha ma lau tau wha o tau tanga
ia tātou te pale ina whaatasi ai, ne mata upu whaatala noa ina o le tātou anga nuu. Ia e whaafte tele lava, ia niko a whaiua le maua mai lau whaafonga mai le talo sangatu. Ia, a tono o le au tapena mai ia la i le ingoa lea o le vailapa. Ai, ele manatu ia o le i unga le nā o le tātou porkalame le nipo o le saafi le whai oa i le tautua le siufonga o le tae fau. Fia pese a walo tau pa i Samoa. Ia e pita iane. Ia ona o i tū la ma teimi whaatapula aina o loo mātou au nā tuai. Ia o le tūlanga le nā o na yeile o le manatu o le aseu whanua o le mātou sā. Ai mātou tele i tu uala le na fōa whaasalonga le siufonga o le tae fau. Wha leo pēa lo mātou anganga whaaftai. Ona o le whaavnoa ina o lo tau taimi Samoa, tātou mafuta mā lala ai a o tau tual si ufonga le tae o fau, whaiso nā o ngā mō lo tau pa ia. Ia, o le anganga whaaftai lea, ai wha mālurua tu fo, wha māulalo atu le tātou wāno no fwai, ia, pe a whaisala pa o papa lau tau whaafonga anga mai, ia i se leo lau tau au na, ia mātou te whaolo le maawatu, ia ina ia whaleia i le whalo le atua, lau tau whinangalo, ia e māngalo ai so mātou le ato toa. Ai te talo pēr i le ali, ia ina ia awina mai pēr, ma mai ana mea whainga luenga o manatu malangona upu, ia e mawhai eo na o mātou a whaamaria ina, al whaafonga anga whita mai, alo tātou atunuu, ia ai tātou tele i toe, tātou tele i tau mawai le nei pō, ia a o le awanoa tā ua le nei, ia e momoli tele atuai, whaamanuianga al porkalame al saafi al whai oa, mō le pa ia, ma le mamalu o le atunuu, o pa anga ma wō ma mai al siufonga le tae o fau, ia e whaao ina atuai, whaamanuianga ma lo whaanga o le saafi le whai oa, ia mō o tau umalawa ina ia manuia se kirisimasi, ia o le ata pena iai lo tau soifua. Ia momoli le atua ma whaawawina pea, o na tu ina atu, lau fō launga e ala le soifua manuia, ia i le tau sanga fō lua fe lua sifuru malatasi, ia silio na tele aini ana whaamanuianga mō lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ia, manuia tele kisimasi ma le tau sanga fō Samoa, ia a ia hola pea lau tau o ona o soifuina. Ia, o le unga le nā le tātou porkalame le nepo, ia ma le nganga wha nauna watu Samoa, mātou te māngalo, ma matua atu ina e se aleu ma se le ato o toho le ni o onanga. Au tau o ona, ia, sunga ia tani i pakati, ia, ma soifuina o tau o ona tau tuaina lo tau pa ia le nepo soifuia, ma ia manuia le po, manuia telefoni kisimasi, ma le tau sang fau.